אקעי. קודם כל א שכוח פאר יעדער איינער וואס איז פארט פון אונזער גרויסע קאמיוניטי אוו סופארטערס און ברענגען אנדערע סופארטערס. ברוך השם ס'האלט אויף א וועג. און שוין דא 75 מיין איך דאנעישאנס. מארגן קומט נאך 75. זאל ער מיט ברענגען. און יענער זאל יענער זאלן ברענגען נאך. און די עיקר זאלן קומען צו די שיעור. לערנען צוזאמען, נישט נאר געלט. שיין. דער עיקר. יעצט אזוי. כ'וויל ווייטער גיין אפאר שורות אויף די הקדמה פון הקדמה פון שמונה פרקים. יא. און זעהן אפאר זאכן. צוויי מעין סאבדזשעקטס וויל איך רעדן וועגן, אביסל אינווייניג, אבער צוויי מעין צוויי מעין סאבדזשעקטס אז ווער ס'שרייבט נאוטס, אדער ווער ס'וויל וויסן וואס אונז לערנען וועגן, זאל וויסן וואס ס'גייט זיין וועגן. דא קומען צו די ערשטע אדער די צווייטע. סארי איי דאנט העוו מיי פעידזשעס. יא. אה איך האב עס געטראפן. צוויי מעין זאכן. די ערשטע זאך איז איך וויל רעדן אביסל וועגן דאס וואס די רמב ם די נעקסטע דריטע שטיקל דא, יא, אונז האבן געלערנט די ערשטע צוויי שטיקלעך אויף די פעידזש. די דריטע שטיקל, די רמב ם רעדט וועגן די נקודה פון ידיעה'דיגע מימרא שמע האמת ממי שאמרה, אדער קבל את האמת ממי שאמרה, און ס'דא דא זייער אסאך טריקי רידלס וואס צו רעדן וועגן, מ'דארף רעדן צו ס'איז ריכטיג און וויאזוי ס'איז ריכטיג, און צו צו ס'איז בכלל יוזפול צו זאגן אזא זאך, און וויאזוי ס'איז יוזפול. דעטס די פירסט נושא. און די סעקאנד נושא וואס איז קאנעקטעד מיט דעם אבער טיפ מער קאנעקטעד צו די סאבדזשעקט וואס וואס די סאבדזשעקט פון פרק אבות וואס איז די נושא פון מידות טובות אדער וואס מ'רופט עטיקס, וויטש איז פארטיקולערלי צו די נושא צו מ'קען אמת'דיג לערנען ממי שאמרה, אין אנדערע ווערטער, געווענטליך טראכט מען אז קבל את האמת ממי שאמרה מיינט א זאך וואס האט א הוכחה, כ'קען עס פראוון, איינס און איינס איז צוויי, דארף מען נישט זאגן אמר ר' פלוני איינס און איינס איז צוויי, מ'קען עס אליינס אויסרעכענען. לכאורה וואלט די זעלבע זאך געדארפט זיין וועגן מידות טובות, איך דארף דאך נישט זאגן אז ס'איז א מידה טובה ווייל ס'שטייט אין פרקי אבות, כ'קען דאך פשוט אויסרעכענען אז ס'איז א מידה טובה. מ'דארף אבער וויסן אויב דאס איז אמת. ווייל בפשטות מידות טובות איז אפשר די ווייטסטע זאך וואס מ'קען אזוי זאגן, קיינער, איך האב נאכנישט געטראפן קיינער וואס האט א גוטע פרוף פארוואס א גוטע מידה איז א גוטע מידה, זיכער נישט דער רמב ם, און זיכער נישט זיין רבי, זאגט זייער קלאר אז ער האט נישט קיין פרוף פאר די אלע זאכן, סאו טינק אבאוט איט. דאס איז די סאבדזשעקט, איך זאג גארנישט, ער וויל שוין וויסן, זייער גוט, נאו יור קיוריעס, נאו ליסן. האסט נישט קיין פרוף אז דארפסט האבן פרוף? אפשר דארף מען נישט, אה זייער גוט, באלד וועט מען זען. אז מען דארף נישט איז זיכער גוט, אבער מען האט נישט, אקעי, וויל טאלק אבאוט דיס אין א מינוט, אפשר זאל איך רעדן נאר וועגן די צווייטע זאך. ווען די ערשטע זאך אדער די צווייטע זאך? וויאזוי ווייסט אויב ס'איז איוויל? אויב מען ווייסט וואס איז איוויל ווייסט מען אז גוט איז פארקערט פון דעם. ניין, אז דו טוסט נישט מיינט נאכנישט גוט. אה אזוי ווי אונז האבן גערעדט וועגן דעם מידת חסידות? נא, אין לעיקוואד האב איך גערעדט וועגן דעם. סאו, לעטס ריעד א ליטעל ביט און דען וויל געט אן. מ'דארף לייענען. איינע פון די מידות טובות איז אז אז מ'לערנט א ספר זאל מען עקטשעלי לייענען וואס עס שטייט. איך קען דיך זאגן די איוויל ווייל כ'זע איך ליין אסאך איך ליין אסאך מפרשים וואס וואט נאון עז סעקאנדערי סאורסעס אדער טערטיערי סאורסעס מענטשן וואס זאגן אויף אויף זאכן און יעדער איינער זאגט גוטע זאכן און נישט גוטע זאכן אבער איין זאך וואס זייער ווייניג מענטשן טוען איז אויסהערן וואס די ארידזשינעל ספר שרייבט. דאס איז א דבר פלא. איך לערן אז ס'דא אסאך מפרשים אויף רמב ם אויף אריסטו אויף יעדע זאך איז דא אסאך מפרשים מיט ארטיקלס און פעיפערס ענד סטאף, ענד דערס ווערי פיו אוו דעם דעט דו די פאר, קודם זאג דיינע חידושים, קודם זאג די בעיסיק זאכן, די שטיקל איז דא פיר ראיות מיט דריי תירוצים מיט דריי דחיות אויף יעדע ראיה, וואטס די מהלך, וואט דיד ווי נאו ביפאר דעט, וואט דו ווי נאו אפטער דעט. אויף א בעיסיק לעוועל אזוי ווי מ'לערנט גמרא אן משניות, משניות אן חומש? נאו, דעטס סאמטינג עלס. אויף די בעיסיק לעוועל אזוי ווי מען לערנט גמרא אין א דף היומי שיעור, נישט יוני שיעור באט א סערטען דף יומי, רוב דף יומי שיעורס, ס'איז אזא, ווייסט, ס'איז גרינג, מ'קען טרעפן א ליקוט, שיינע מעשות, שיינע ענינים, מ'קומט אראפ פרקי אבות שיעור אזא, באט אז יעדע ספר האט דאך ערגעץ פון וואו ס'קומט און וואו ס'גייט, רייט? ספעשעלי איף סאמאן רייטס א לאדזשיקל ארטיקל, פשט ס'איז געווען א הוה אמינא, דארף וויסן וואס האט מען געטראכט ביי די הוה אמינא, וואס גייט, וואס איז די ראיה, וואס איז די מסקנא, כ'מיין וואס מ'רופט עיון אין ישיבה, רב קנפטנטון האט געשריבן א זייער שיינע ספר דרכי העיון איי טינק איטס קאלד, ער איז מסביר דיס איז בעיסיקלי וואט יו האוו טו לערן טו ריעד א טעקסט, יעדע סטעפ וויסן וואס האט מען געטראכט ביז יעצט, וואס טראכט מען יעצט, און האו דו ווי געט פראם עי טו בי ביי דיס ראיה, און צו ס'שטימט, דאס איז די מאסט בעיסיק זאך, און איטס עמעיזינג אז ס'איז דא גאנצע אקעדעמיע און פיפל רייט געט פרייזעס פאר רייטינג בוקס ענד דעי דאנט איווען נאו האו טו דו דעט, יו עסק דעם אקעי סאמאן ראוט א פירוש אן מורה נבוכים, ער קען דיך נישט זאגן קיין איין פרק וואס האט מען געטראכט פארדעם און וואס טראכט מען נאכדעם אין די פרק, ער קען דיך זאגן אסאך זאכן, יו נאו די רמב ם'ס איידיאלעדזשי וואס בלא בלא בלא. באט ער קען דיך נישט אויסרעכענען קיין איין פרק, וואס איז די קשיא? וואס האט מען געמאכט פארדעם? ווי אזוי האט מיך די רמב"ם מסביר געווען אז ס'איז אנדערש? ענד איז איט טרו? דעטס אנאדער, יו קען בי קריטיקל אוו איט, באט בכלל די סאמערי, הי דאזענט דו דעט, און די אמאליגע מפרשים, איטס אמעיזינג איף יו ריעד לייק יו נאו עוועריוואן טינקס דעט די היינטיגע מפרשים אר פראבעבלי ווערי סמארט, באט די עקטשועל די אולד מפרשים פאר עקזעמפל, פאר עקזעמפל, אה שכוח, כ'האב געווארט אז איינער זאל ברענגען דאס. שרייבט אין ישיבה ביסט נישט געווען אן א וואך. וואס זענען אה אין די תלמוד קיבוץ תלמוד חכמים שוין איך נעם שיריים. זעהט אויס עפעס האט אויפגעקלינגט. אקעי וועיט איים געטינג לאסט. שכוח. איטס ען עמעיזינג טינג דעט סערטען לכאו' כלומר'שט אלטמאדישע ספרים טוען דאס אסאך בעסער, זיי עטליעסט טריי. למשל אויף מורה נבוכים איז דא פירוש שם טוב, ענד אלמאסט דאזענט סעי עני חידושים, דאזענט סעי ווערי פיו אינטערעסטינג טינגס אין די גאנצע ספר, באט די איינציגסטע זאך וואס ער טוט איז הי סאמערייזעס עווערי פרק, הי ממש דאז א פערעפרעיז, באט די פוינט אוו די פערעפרעיז איז נאט סופאוזד טו בי הי טינקס די רמב"ם האט נישט גוט געשריבן מען דארף עס איבערשרייבן, ער וויל קלאר מאכן וואס האט ער געמיינט, וואס איז מען מחדש אין יעדע שטיקל, און סאו אן. אר דערס דערס עינשענט פירושים אן אריסטאטעל דעט דער ריטען דידעקטיקלי עס איז בעצם שיעורים וואס צו לערנען די טעקסט אקעי סאו על כל פנים וויי עם איי וויי דיד איי געט אינטו דיס רענט אז די ערשטע מידה טובה איז צו לייענען וואס עס שטייט איי דאנט דו מאטש אוו איט ביי מיי שיעורים סאו מ'דארף עס טרייען אויס אביסל צו טוהן און אויסצוזעהן וויאזוי עס צו טוהן ווייל. יא ווייל ס'איז פירער אן דער אן טיים. ווער סופאוזד טו. אבער מ'ווייסט נישט ווי אזוי, סאו מ'קען נישט. סאו מ'דארף עס טוהן ברבים צוזאמען, נאכדעם וועט מען זיך אויסלערנען ווי אזוי עס צו טוהן, רייט? סאו כ'קען, איך קען, איך קען, איטס הארד פאר מי טו ריעד ליין ביי ליין, באט כ'קען צוריק גיין און זאמען די איין פעידזש, און לאמיר זעהן אויב מ'קען מאכן א סאמערי פון די איין פעידזש, וואט איז גאוינג אן העיר, קאוז איטס ווערי סימפ וויערד א ליטעל ביט דיס וואן פעידזש. איטס א הקדמה טו סאמטינג. הקדמה טו א סערטען הקדמה, ענד איטס דזשענערעלי די רול איז א הקדמה, א הקדמה איז סופאוזד טו דזשאסטיפיי איטסעלף, א הקדמה איז שרייבט מען געווענליך צו דזשאסטיפייען פארוואס מען גייט שרייבן דעם ספר, די נושא, און ווי אזוי מען גייט עס שרייבן, דיז אר די בעיסיק טו טינגס דעט הקדמות דו, און די רמב"ם אין מאסט אוו היז הקדמות דאז דיז קיינד דיז טו טינגס, ענד סאמטיימס גיוו יו טיפס האו טו ריעד איט, רייט? סאמטיימס דעי טאלק מאר טינגס, כ'האב געזען היינט אין די אין א ארטיקל פון שרה ברסלבער אז ס'איז געווען כללים אמאל אין די פילאסעפערס וויאזוי מ'דארף שרייבן א הקדמה, דעי העד א ליסט אוו עיט, סיקס אר עיט טינגס דעט יו העוו טו רייט אין א הקדמה, ענד איט וואס לייק ממש רולס, לייק עגעין, הקדמות דעט אר ווערי סיריעס, נאט סתם איינער שרייבט א הקדמה שכוח פאר מיין ווייב. אמאל פלעגט מען נישט שרייבן קיין הקדמות בכלל. איים טעלינג, עט סאם פוינט האט מען אנגעהויבן צו שרייבן, און די מענטשן וואס האבן אנגעשריבן האבן געהאט רולס, אז הקדמה דארף שטיין אזוי, וואס וויל איך פון דעם ספר, וואס איז די נושא פון די ספר, וואס הייסט די ספר, ווער האט עס געשריבן, און וויאזוי מ'גייט עס לערנען, וויאזוי חלקים האט עס, אזוי בערך אזוי די זאכן, דערס דיפרענט וועיס אוו מעקינג א ליסט, און די רמב"ם אלוועיס פאלאוס סאמטינג לייק דיז רולס אין היז הקדמות. סאו דאס איז א הקדמה לשמונה פרקים, סאו ס'דארף טון, איך מיין, איך קען זען אז ס'טוט, מיר האבן געלערנט אויך פאר די הקדמה פון די. משנה תורה, רייט? ס'דארף טון עטליסט די צוויי זאכן. ס'דארף דזשאסטיפייען די ספר, פארוואס שרייב איך די ספר? מצדיק זיין פארוואס. ענד ס'דארף. עקספלעינען וואט איטס אבאוט, נאו? עקספלעינען וואט איטס אבאוט, אין די מאסט דזשענעראל טערמס, ווייל די ספר איז דאך דאס צו עקספלעינען. און ס'דארף אויך עקספלעינען ווי אזוי עס צו לערנען. איט העז טו גיוו יו סערטען טיפס אר סערטען דירעקשאן. וואס? גיידליינס. יא, האו טו ריעד, לייק מורה נבוכים פעימעסלי דאז דיס ווערי עקספליסיטלי, האו טו ריעד דיס בוק, ביקאוז איף יו דאנט נאו דעט, איטס ווערי הארד טו ריעד א בוק קארעקטלי. רייט? סאו אויב מיר אויב מיר גייען אריין אין די אין די זאך צו זעהן אז די רמב"ם טוט אזוי ער די פירסט ליין פאר עקזעמפל וויטש טאלקס אבאוט וויי פרקי אבות איז אין סדר נזיקין וואס ער צייכנט צו און ער האט עס געשריבן אין הקדמה אין הקדמה צו די גאנץ פירוש המשנה וואט איז דעט דואינג העיר? וואטס וואט דואינג העיר? דאס הקדמה? איך גיי צוריק צו די אנהייב. ס'איז בעסער געזאגט אז מ'דארף ערשט לערנען יענע ספר, איך ווייס נישט אבער. רייט. באט וואט איט ריעלי מיענס איז דעט אין וואט איט סעיז דעיר, איך מיין אז מ'איז דא אדורכגעגאנגען בקיצור שוין, איז עס לערנט קומט אויס די וויכטיגקייט פון פרקי אבות, רייט? קאוז הי דיסקאסד וויי ס'איז סדר נזיקין און דאס איז נישט סתם ווייל דאס באלאנגט נישט דא. די רמב"ם אין די הקדמה פון מאסט מסכתות פאר עקזעמפל, איך וויל זאגן קלאר. די רמב"ם האט האט איז געווען נייגעריג און ס'איז אים געווען וויכטיג צו פארשטיין די סדר פון די משנה פארוואס יעדע זאך אין יעדע פלאץ, ענד הי דיד דיס עט לענגט אין הקדמה לפירוש המשנה, אבער ער חזר'ט עס נישט קיינמאל נישט. די תוספות יום טוב למשל אין די הקדמה פון יעדע מסכתא ברענגט די רמב"ם פון די הקדמה פירוש המשנה צו מסביר אויף יענע מסכתא פארוואס. יא, ענד אדערס. באט די רמב"ם דאזענט דו איט, די רמב"ם נעווער ריפערס בעק טו היז. own פירושים אויף די סדר המשניות ווען ער הייבט אן א מסכת, ער אסומט אז ער האט עס שוין געלערנט, ער טוט עס קיינמאל נישט. דא טוט ער עס, שכוח, דעטס מיי קוועשן. דעטס וויי איי טינק דעט וואטס גאוינג אן העיר איז נישט אזוי ווי איינער ליינט ב וואלט געליינט בשטחיות וואלט ער געמיינט אקעי ס'מאכט סענס כ'הייב אן די מסכת איך וויל וויסן פארוואס עס שטייט, ניין דאס איז נישט א זאך וואס די רמב ם דארף טון ער האט שוין געזאגט איינמאל ער פירט זיך נישט צו זאגן זאכן צוויי מאל באופן כללי. ענד הי דאזענט דו איט, הי נעווער דאז איט, איף סאמאן איף איים מעיקינג א מיסטעיק. אין משנה תורה טוט ער עס אייביג. וואט דו יו מין? איך הייב ניין איך מאך דעם די קליינע הקדמה וואס ער געבט זיך די מנין המצוות. יעס באט הי דאזענט עקספלעין דאזענט דזשאסטיפיי טינגס אגעין. אה אה. וואטעווער דזשאסטיפיקעישן, איווען איווען. מה הסיבה אשר אני. איווען די דזשאסטיפיקעישן פאר פאר די וועי משנה תורה איז ריטען און פאר די ארגענעזעישן, דער איז סאם דזשאסטיפיקעישן אין הקדמה ספר המצוות און הי דאזענט איווען חזר דעט אין משנה תורה. ער חזר'ט זייער ווייניג איבער זאכן. און זיכער די זאכן ער טוט עס נישט. דא זעכציג מסכתות וואטעווער, אלע פון זיי הי דזשאסט סטארטס וויט די פירסט משנה, סאמטיימס מאכט ער א הקדמה באופן כללי אבער דאס נושא, איך זאג דיך פארדעם די תוס' יום טוב דארף עס קאפיען, קוקן אין משניות דעי סאמטיימס די תוס' יום טוב אר אדערס דעי קאפי דעם רמב ם כדי אז דו זאלסט וויסן ווייל דו האסט נישט געלערנט די הקדמה. אבער די רמב ם טוט עס נישט, סאו די ריזען פארוואס ער ברענגט עס דא איז נישט סתם צו חזר'ן, דעט וואלד בי א וועיסט אוו טיים. די ריזען וואס ער ברענגט עס דא איז לכאורה ווייל דאס איז א רמז צו וואס עס שטייט דארט, דו דארפסט געדענקען וואס עס שטייט דארט. איך האב געברענגט שווארצ'ס ווערזשען, לעט מי סי איף איי מייט האוו פארגאטען איט אגעין. Wow, you have a big suitcase over there. יא, באט כ'האב אלע פארגעסן די זאכן וואס איך האב געדארפט. נאר צו פארשטיין, דאס מיינט צו זאגן ווען א צווייטע מסכתא האט איינער האט נישט געלערנט די הקדמה פון רמב ם נישט געפערליך, איטס נאט אימפארטענט ריעלי. רייט, סאו העיר, נאו, איי פארגאט איי העד אנאדער טו בוקס דעט איי וואנטעד טו ברינג, איי דאנט סי דעם, על כל פנים. דאס דער פירוש המשניות סתם אזוי, מעיבי איטס דא די רעגולער וואן. ניין ניין ניין, ער ברענגט, ס'איז דא דא די הקדמה, איך קען, איך, אה, מיינס געברענגט שיינערהייט פון אונטן, שווארץ האט א, אויך א תרגום אויף, אויף, אויף שמונה פרקים, און ער ברענגט בעסערע מראה מקומות ווי דעם. איי פארגאט איט, שוין, על כל פנים די, די, נאט, וואט הי מינס טו סעי איז רימעמבער וואט איט סעיז דעיר, רייט? קאוז וואט איט סעיז דעיר איז רעלעווענט טו די קאנטענט אויף וואס איך גיי דא יעצט זאגן, רייט? און דארט האט ער געזאגט, רייט? ער האט געזאגט אז ס'דא צוויי סיבות פארוואס עס שטייט די מסכתא, די ערשטע איז האט צו טון מיט מיט די סמכות פון די מסורה, רייט? משה קיבל תורה מסיני, וועגן דעם זאלסטו פאלגן סנהדרין, וויטש איז די מסכתא ביפאר, וויבאלד ס'איז נישט זייערע אייגענע חידושים, נישט זייערע אייגענע חידושים נאר ס'איז. למשה מסיני, דעט וואס די וועי הי סעד איט, רייט? זאלסטו נישט, איינער פרעגט דיך פארוואס פאלגט מען דעם רב, איז דאך א שמויגער, מען פאלגט נישט דעם שמויגער, יפתח בדורו פאלגט מען נישט ווייל ער איז יפתח די הייליגע יפתח, מען פאלגט אים ווייל שמואל. ס'דא א, ווייל ס'דא א סדר, די אייבערשטער אליינס, משה רבינו אליינס האט געזאגט אז מ'זאל גיין מיט די בית דין שבכל דור ודור, זיי זענען געבן איבער די תורה וואס איז געווען אמאל, קיין חידושים. דעטס די טינג דעט איט סעיז דער. ענד סעקאנדלי, ביקאוז צו אויסלערנען די מידות טובות פון יעדע איינע פון די חכמים, ס'איז, דעמאלטס האט ער אריינגעלייגט אין אביסל א זייטיגע זאך, נישט זייטיג אמת'דיג, אבער אז די חכמים, די סנהדרין, זיי דארפן די מערסטע מידות טובות, ווייל פאר דעם איז די מאוסט רעלעווענט, רייט? סיי ס'איז רעלעווענט אז רוב פון די מידות טובות זענען מידות חכמים, סיי ווייל דער חכם אדער רב האט שלעכטע מידות, לייף מעיקס א מאטש ביגער פראבלעם ווי אז א פלעינער מענטש. ס'איז א גרעסערע ענין. סאו דאס איז, ער וויל ער זאלסט געדענקען דאס, רייט? זאלסט געדענקען אז די מסכת באלאנגט אין די סדר פאר די צוויי ריזענס. די פירסט, אז די תורה איז נישט קיין זאך וואס די חכמים זאגן נאר א זאך וואס דער אייבערשטער זאגט זיי געבן עס נאר איבער, און די צווייטע, און די אמת דאס וואס ער מיינט בעצם גודל התועלת בזאת המסכתא, דאס דערמאנט ער אז אז די מסכתא האט א גרויסע תועלת וויטש איז די מידות טובות ספעסיפיקלי פון די חכמים אבער באמת'דיג פון יעדער איינער, און דאס איז א וויכטיגע זאך, סאו ער וויל אונז זאלסט, סאו דאס יו אלרעדי דזשאסטיפייאינג אז סאמטינג אימפארטענט איז גאוינג אן אין פרקי אבות פון די ערשטע ליין, ווייל ס'שטייט אין סדר נזיקין, ווייל ס'איז סיי א דזשאסטיפיקעישאן פון די מסורה, דאס איז אפשר נישט די עיקר זאך דא, מען קען טראכטן עפעס א זאך וואס איז קאנעקטעד אבער עס איז נישט די עיקר זאך, אבער די עיקר זאך אז די ענין פון מידות טובות, און ער זאגט דארט, ס'איז דא אפאר לשונות דארט, איף יו לוק אין די הקדמה צו פירוש המשנה, דארט שטייט, אויב איך קען געדענקען די לשון, שטייט גודל התועלת בזו המסכתא, שטייט בערך אזוי. לשתי סיבות, השני איז כ א מוסרי כחכמים כדי שנלמד מהם המידות המעולות, מ'דארף לערנען פון דעם, דאס איז דאס די תועלת, אקעי? רייט און דען הי ריפערס טו סאמטינג עלס, ער זאגט ער האט שוין צוגעזאגט, ער ברענגט אויך נאר צוויי מראה מקומות, שווארץ האט געטראפן נאך אפאר מראה מקומות ווי ער האט עס דערמאנט דאס, ער גייט מסביר זיין אין די מסכתא וויכטיגע זאכן, אגעין דעטס קאנטיניואינג וואט ווי דזשאסט סעד, דעט ס'איז דא ס'איז א וויכטיגע נושא, רייט, סאו דזשאסטיפייאינג די אימפארטענס אוו איט, ענד באריכות, ענד דען הי גאוס טרו די טינג דעט ווי דיסקאסד וויטש איז, אוי לכאורה ס'איז דא דא א קשיא אז לכאורה איז עס פשוט, רייט, ס'זעהט אויס. אז ס'איז א פשוט'ע מסכתא, אונז האבן גערעדט וועגן דעם באריכות אביסל וואס ס'מיינט אז ס'זעט אויס פשוט, אבער ס'איז נישט פשוט צו טון ענד דעט מיענס איטס יו דאנט ריעלי אנדערסטענד וואטס גאוינג אן. ס'איז א אינטערעסאנטע לשון, דא שטייט שתראה מבוארת, ער זאגט אז די לשון דא איז אז בחיצוניות זעט עס אויס מבואר, די רמב ם האט זייער ליב די לענגוויטש פון פנימיות וחיצוניות, א לא וואט די טינגס לוק לייק ענד וואט דעי ריעלי אר, סאו איט לוקס לייק איטס ריעלי איזי איף יו דזשאסט ריעד איט, באט איף יו טריי טו דו איט, וויטש איז וואט איטס ריעלי אבאוט, יו וויל נאוטיס דעט איטס הארד, ענד ס'ברענגט א גרויסע הצלחה אדער ער טייטשט א גרויסע עושר, די סעים מינס די סעים מינינג. איז ממילא דארף מען עס מסביר זיין, רייט? סאו דעט וואס די דזשאסטיפיקעישאן וויי אין דזשענעראל די מסכת רעדט זיך פון וויכטיגע זאכן און ס'איז צריך פירוש, סאו איטס אימפארטענט ענד איט נידס א פירוש. שטימט? Knowing and doing is two things. דאס האבן מיר עס גערעדט וועגן באריכות. כ'ווייס, איי נאו יו דאנט אגרי וויט דעט, אבער א מינוט צוריק האסטו געזאגט. יא יא, אונז האבן גערעדט וועגן דעם, אמת? כ'גיי עס נישט חזר'ן היינט, די רמב ם האט געזאגט אז מ'זאל נישט חזר'ן זאכן, גוד לוק אין טרי שיעורים אגאו, אונז האבן גערעדט וועגן דעם. איי נאו, דעטס וויי איי בראט איט בעק אפ. יא, פארוואס זאל איך חזר'ן? נאו, ביקאוז יו סעד, יו סעד דיפרענט נאו. כ'האב נישט געזאגט דיפרענט, כ'האב געזאגט די זעלבע. האסט אויסגעהערט יעדע ווארט וואס כ'האב געזאגט, אדער האסט אדער האסט אדער האסט גע'אימעזשינט וואס איך זאג, לייק די טשעט דזשי פי טי פילס טינגס אין? ניין. איך האב געזאגט יו קענט דו איט, דעט מינס דעט יו דאנט נאו האו טו דו איט. זייער גוט. דואינג איט איז הארד. לאמיר יעצט. אקעי, איך האלט ביי די נעקסטע ליין. יעצט. די נעקסטע, דיד ווי איווען ריעד די סעקאנד טינג? דא וועגן נבואה און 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 חסידות, אלל אוו דיס טינגס. נאכדעם, וואטס דיס שטיקל דואינג? סאו טינק א סעקאנד, דיס שטיקל איז דואינג סאמטינג וויטש די רמב ם העז טו דו, איף הי וואודענט בי די רמב ם הי וואודענט העוו טו דו איט, איף וואודענט בי א שיעור משניות הי וואודענט העוו טו דו איט. אבער איך האב פריער געזאגט אז ס'איז א גרויסע תועלת, פארוואס האב איך געזאגט? ווייל איך זאג, מיסטער רמב ם זאגט אז ס'איז וויכטיג צו האבן גוטע מידות. און גוטע מידות רעדט זיך אין פרקי אבות, וועגן דעם טאקע שטייט איז דא פרקי אבות, ווייל ס'איז דא גוטע מידות אין דעם, רייט? סאו באט די פריוויעס טינג, די זאך וואס וואס טינקט איט, רייט, וואט קאמס פירסט איז אז גוטע מידות איז וויכטיג, און טאקע וועגן דאס איז מסביר פארוואס רבי יהודה הנשיא האט אריינגעלייגט פרקי אבות אין זיין משניות, רייט? באט דעטס דזשאסט בעיסד, דעטס דזשאסט בעיסד אן רמב ם'ס אוין טעארי, רייט? ס'שטייט נישט דאס אין די פרקי אבות אז ס'איז זייער וויכטיג, כ'מיין אפשר שטייט עס אבער עס איז נאר, ער נוצט דאס אלס מסביר זיין מסברא פון זיין שכל. סאו הי ריעלי נידס, הי דאזענט ניד טו, באט יו העוו טו טינק וויי הי נידס טו, רייט? אויב ס'איז דא א נארמאלע איד, געווענדליך א איד טראכט, דו זאגסט אקעי, עס שטייט אין חזל דאס, האסט א מקור? מיינסט דאס איז מ'זאגט פארוואס דארפסטו לערנען הלכות שבת? דאס איז נישט עובר זיך וואטעווער, אז מ'דארף האבן א ראיה. איך זאג דיך אז מידות טובות זענען זייער וויכטיג, זייער וויכטיג. בעיסד אן וואט? מביא לשלימות רבה והצלחה אמיתית. איט ברינגס יו טו העפינעס. איט ברינגס יו אושר, ווי זאגט מען אושר אויף ענגליש? פערפעקשאן, העפינעס. אקעי, ס'ברענגט דיך וואס דו דארפסט אנקומען. נאו איים מעיקינג א ווערי ביג קלעים פאר דיס מסכת, ס'שטייט נישט קלאר אין די מסכת די קלעים, ס'איז דא א שטיקל וואס ער גייט אריינטייטשן אבער ס'שטייט נישט קלאר. קען א איד פרעגן, מיסטער רמב ם זאגט א סברה, איך הער. סטאפ, איך וויל זאלסט מיך עס בעסער מסביר זיין, איך האב נישט געוואוסט פון דעם ביז יעצט, איי ניד יו טו שאו איט טו מי, ענד האו אר יו גאנא שאו איט טו מי? חזל. חזל, פון א מאמר חזל, שטייט א מפורש'ע מאמר חזל, דאס איז וואס דער רמב ם טוט. א מפורש'ע מאמר חזל, א מפורש'ע מאמר חזל וואס שטייט אז וואס? שטייט אין מסכת בבא קמא האט רבא מיין איך געזאגט, איינער וויל ווערן א חסיד זאל ער מקיים זיין וואס שטייט אין פרקי אבות. יעצט ווייסטו אז וואס? אז חסידות איז די גרעסטע מדריגה ביי זיי, אין אנדערע ווערטער בלשון חזל, רייט? אין ארדער טו בי מפענח, אין ארדער טו דיסייפער די לענגוויטש אוו חזל, יו העוו טו נאו ווען ס'סעיז רבי חסידא מיינט עס נישט סתם עפעס א רענדאם זאך, הגם מ'קען אסאך חוקר זיין וועגן דעם, ענד דיס קען בי לעיטער מאר טו טאלק אבאוט דיס, באט דעטס וואט הי קלעימס. חסידות מיינט די גרעסטע מדריגה וואן ביפאר נבואה. וויטש נבואה איז די שלימות השלם. ענד אווער היער די רמב ם איז אלרעדי עסומינג סאמטינג דעט הי אלסא דידנט פראוו אס פראם חזל באט היז יוזינג היז יוזינג סאמטינג דעט הי עסומס וויטש איז דעט א נביא איז א אנדערע ווארט פאר די מערסטע פערפעקט מענטש. באט יו סי דעט אלסא דער, חסידות מביא לידי. זייער גוט, ער האט א גוטע ראיה, ער האט א גוטע ראיה פון ר' פנחס בן יאיר, ר' פנחס בן יאיר לייגט אראפ די גאנצע סדר, תורה מביא לידי און סאו אן, ביז חסידות ביז רוח הקודש, ס'דא גראדע א מחלוקת אין די גמרא וועלכע חסידות גדולה מכולן און אזוי ווייטער, דער רמב ם גייט מיט די נוסח אז חסידות גדולה מכולן, און חסידות קומט אויס איז תכלית השלימות, מער ווי א חסיד איז נאר א נביא, כאילו דאס ווי געט אינטו אדער פראבלעמס אוו איף א נביא איז איווען עניטינג מאר דען א חסיד, אבער על כל פנים יעדער איינער פארשטייט. דיד איי עקספלעין דיס? איך האב דאס מסביר געווען אין א שיעור דא וועגן נבואה? געווען אויף ענגליש א שיעור. אז וואס? וויאזוי ווייסט מען אז וויאזוי לעטס ביפאר ביפאר די רמב"ם זאגט וויאזוי ווייסט מען אין אין אידישקייט אז א נביא איז די שפיץ מענטש? פיו טינגס, פירסט אוו אלל משה זעה איך אז איז די שפיץ מענטש. ווער דאז איט סעי דעט משה איז שפיץ מענטש? מעל פני האדמה. שטייט נאר אויף די עניוות זיינעם. איט סעיס א לאט אוו נייס טינגס אבאוט משה אין די תורה באט איט דאזענט סעי שפיץ מענטש. אשר דיבר השם פנים. איי נאו דעט יו יוזט טו סעיאינג דעט, מבחר אנושי, באט דעטס סאמטינג די רמב"ם מעיד אפ. ס'קומט פון די רמב"ם אדער פון זיינע פרענדס. משה איז געווען די גרעסטע נביא און די גרעסטע ארון, אזוי שטייט טאקע. די פעקט דעט הי געיוו דעט הי געיוו אווער די תורה, הי וואס די מוסר התורה, סאו דעט מיענס. איי טינק דעט דעטס די ריעל ראיה. אין אנדערע ווערטער, איף יו טינק אין אידישקייט, וואט איז די סאורס אוו אלל אוטאריטי? ווי אויף וואס בויט זיך אלעס? רייט? אדער קענסט זאגן ס'בויט זיך אויף דער אייבערשטער, דבר השם, באט וויאזוי קומט עס אן צו אונז? אלעס בויט זיך אויף די זאך וואס הייסט נבואה, רייט? וויטאוט נבואה, לייק די רמב"ם וואלד אלוועיס טינק, פיפל נאועדעיס דאנט ריעלייז דיס ענאף, באט ווי די רמב"ם וואלד אלוועיס טינק דעט אויב ס'איז דא צוויי יסודות פון די תורה איז מציאות השם און נבואה, רייט? דאוז אר טו פרינסיפלס יו ניד פאר אידישקייט טו ווארק, רייט? רייט. נאט טערטין. עקזעקטלי, טערטין איז א הרחבה פאר דעם מער ווייניגער, באט דאס איז די צוויי. יא יא. ענד סאו קומט אויס אז איף יו טינק פארוואס אלעס פארוואס גייט מען א שווארצע רעקל ווייל ס'איז א מנהג, פארוואס איז דא מנהגים, בקיצור אין די ענד אוו די דעי ווייל ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט נבואה, אין אנדערע ווערטער ס'איז דא מענטשן וואס זענען נביאים, ביקאוז דער איז נאט, דאס איז א, נאו היער דער איז אן אימפארטענט טינג דעט הי עסומס, אגעין עסומס, באט כ'זאג אויב מען לייגט עס אזוי אראפ, אין אנדערע ווערטער וועם פאלגט מען, וועם פאלגט א איד? ס'דא גרויסע רבנים, ס'דא גרויסע תלמידי חכמים, ס'דא גרויסע בעלי דעות, ס'דא אלע מיני, אלע מיני אוטאריטיס, רייט? איף יור א, איף יור א חסידישע איד יו ליסטען טו די רבי, איף יור ליטוואק יו ליסטען טו די רב, איף יור א ספרדי יו ליסטען טו די באבא, איף יור א אמעריקאנע איד מען ליסטענט טו די פיינענשעל עדווייזער, און אזוי ווייטער, יא? יעדער איינער האט איינער וועם ער פאלגט. באט ביי תורה, ווער שטייט אין די שפיץ פון די גאנצע פיראמיד? אלטימעטלי הו קוד קאם ענד רייט? עוועריוואן העז סאמאן אגעינסט הים, לייק די לייק די לייק די שרי אלפים פון פרשת משפטים, רייט? ניין נישט די אייבערשטער האט גערעדט צו אים, משה. סי די דיפרענס. און יו סי אין פר' רייט, די די מען פרעגט דיין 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 זאגט עפעס, קען דער גרעסערע רב זאגן עפעס בעסער, רייט? און קען אויב ס'וועט קומען אויב ס'וועט קומען דא אויב ס'וועט קומען דא רבא און ער וועט זאגן אנדערש, וועט מסתמא מבטל זיין דעת פון די גרויסע פוסק הדור, און סאו אן, רייט? און הו איז אלטימעטלי די וואן וואס זאגט אלעס? משה. משה. נישט די אייבערשטער ביי די וועי. קאוז די אייבערשטער רעדן איז עני נביא און דעטס נאט טרו. עני נביא קענט ארגיו וויט משה. דעטס די רמב"ם ברינגס פראם גמרא רייט? סאו ס'איז נישט, דאס איז א זייער וויכטיגע זאך ווען עס פאר דארף דא מחלק זיין צווישן צוויי וועגן פון דאס זאגן רייט? דאנט סאו ווי דאנט געט קאנפיוזד. איינער קען זאגן וואס איז די גרעסטע אוטאריטי? און די גרעסטע אוטאריטי וואלסטו געקענט זאגן, און אסאך מענטשן וואלטן אפשר געזאגט, די גרעסטע אוטאריטי איז די אייבערשטער, אוודאי די אייבערשטער איז די גרעסטע אוטאריטי, דאס איז נישט קיין ספק, אבער אונז אונז רעדן, אונז אונז זענען נישט דער אייבערשטער, אונז לעבן אין די וועלט. מענטשן וואס הערן פון די אייבערשטער. סאו די גרעסטע אוטאריטי איז ווען די אייבערשטער רעדט. איט דאזענט מעטער איף יו העוו א סיין, אמאל האב איך געמאכט א גורל הגר"א און דער אייבערשטער האט גערעדט אזוי, איט דאזענט מעטער וויטש וועי דער אייבערשטער רעדט, דאס איז אן אוטאריטי, דערפאר וואלט אויסגעקומען דער רמב"ם איז עקספליסיטלי אגענסט עס, איך זאג דיר וואס וואלט אויסגעקומען אויב דו טראכסט אז נישט די מענטש, די שלימות'דיגסטע מענטש איז די גרעסטע אוטאריטי, נאר דער אייבערשטער רעדן איז די גרעסטע אוטאריטי, וואלט איינער געקענט זאגן איך האב געמאכט עפעס א ניחוש, איך האב געמאכט געעפנט די אגרת קודש, און דער אייבערשטער האט גערעדט צו מיך דורך די רבי פארשטייט זיך, אבער דער אייבערשטער, ענד דערפאר דער רב קען זיך קען זיך קען זיך שטיקן, און משה רבינו עני די תורה, איי דאנט קעיר, די תורה איז נישט א בוק, איך רעד מיט דער אייבערשטער אליינס, רייט? אר איף איים סקיזאפרעניק ענד איי העיר גאד טאלקינג טו מי, שוין, רייט? באט דעט עקטשעלי דעטס נאט האו די תורה ווארקס, זיכער נישט לויט די רמב"ם. רייט. די תורה ארבעט אז ס'איז דא א. זיכער נישט לויט אידישקייט, נישט לויט די רמב"ם. עגעין, טו וויטש עקסטענט, יא, אין דזשענעראל לויט אידישקייט אויכעט, אז ס'איז דא א שפיץ מענטש, און משה רבינו פאר דעם די רמב"ם דארף יא לערנען אז משה רבינו איז געווען די שפיץ מענטש, און די שפיץ מענטש ער הייסט א נביא, און אים פאלגט מען אלטימעטלי, רייט? קומט אויס אז די שפיץ מענטש, די מאוסט ביגעסט אוטאריטי, די מאוסט ביגעסט גאי טו טעל אס וואט מיענס טו בי א גוד פערסאן, רייט? איטס אנאדער וועי אוו סעיאינג אוטאריטי, איז די נביא, רייט? אר נביא איז א שם נרדף פאר דעט, די זעלבע זאך, רייט? נישט דער אייבערשטער רעדט, ווייל ווען דו זאגסט דער אייבערשטער רעדט, קען דער אייבערשטער רעדן צו א שטיין אויך, דער אייבערשטער קען רעדן צו בלעם'ס אייזל אפשר. דעטס נאט, נישט די אייבערשטער רעדן איז די גרעסטע אוטאריטי, נאר די פערפעקט מענטש איז די גרעסטע אוטאריטי, און די פערפעקט מענטש הייסט א נביא. וואס איז משה רבינו זיכער געווען די גרעסטע נביא, ס'דא אסאך נביאים בסדר, אבער די שפיץ נביא איז משה רבינו, סאו שפיץ מענטש און שפיץ נביא זענען די זעלבע זאך. ער האט ארויסגעהאט בשלימות וואס גאט וויל. וואס איז צו זיין א מענטש. יא, רייט. וויטש איז וואס גאט וויל פון מענטשן, סעים טינג. סאו סאו דאס איז א וויכטיגע זאך, קומט אויס, סאו דאס איז די יסוד, רייט? איך בין דזשאסט. קלאר געמאכט די יסוד, קומט אויס אויב ס'שטייט אין די גמרא אז צו ווער וויאזוי ווערט מען א נביא דורך לערנען פרקי אבות, איז דאך קלאר אז די פרקי אבות איז די סעקאנד בעסט טינג, איטס נאט די בעסט טינג, די בעסט טינג איז נבואה. אין אדער ווארדס איטס ווערי אינטערעסטינג איף יו טינק אבאוט עגעין די רילעישאן מיט די טו טעמים דעט די רמב"ם סעט פאר פרקי אבות, וואן איז דעט עווריטינג קאמס די נבואה פראם משה אלטימעטלי און די אוטאריטי פון די רבנים איז אלץ גייט צוריק צו משה קיבל תורה מסיני, און די צווייטע זאך איז דאס וויאזוי מען ווערט א וויאזוי מען ווערט משה רבינו, ווילסט ווערן א חסיד, אין אנדערע ווערטער ווילסט ווערן א נביא, רוח הקודש, דארפסטו גיין צו פרקי אבות, סאו די סעקאנד טעם אוו פרקי אבות איז ריעלי די וועי אפ טו געט טו די פירסט טעם, רייט? וואו איז די פרקי דאס איז נבואה? אן שטיקלעך תורה וואס איך האב געזאגט לעצטע יאר וועגן דעם, ממש פשטות. וואו איז די פרקי נבואה? וואט דו יו מין? אין די ענד הי טאלקס אבאוט נבואה, די לעצטע פרק ח' פון שמונה פרקים. נאו, די אה, משה קיבל תורה מסיני, די ערשטע טייל, די אנהייב פרק. יא, ער זאגט וויאזוי מען קומט צו חסידות, וויאזוי קומט מען צו צו נבואה. דען יו נאו ביי יורסעלף, איך ווייס נישט, אקעי איך ווייס נישט. מורה נבוכים. נאו, באט אין די משנה שטייט עס. על כל פנים, ווי נאו דעט די פרקי אבות איז די סעקאנד מאסט אימפארטענט טינג. וואס מיט די רעסט פון די משניות, אלע מצוות, אקעי, טינק אבאוט דעט קוועשאן אנאדער טיים. דערס אדער סטעפס ביפאר חסידות, זהירות, אה, אפשר, אקעי, די שפיץ סטעפ, די סעקאנד בעסט טינג, הייעסט טינג, איז פרקי אבות. נאכדעם איז נאר דא נבואה. אקעי, סאו קומט אויס צוריק, סאו נישט נאר אז איך זאג אז פרקי אבות איז זייער וויכטיג, נאר ס'שטייט אין די גמרא, אוו קאורס איט דאזענט סעי ממש עקספליסיטלי, אבער ס'שטייט כמעט עקספליסיטלי, איף יו אנלי עד טו אסאמפשענס דעט חסידות איז, דעט נבואה איז די שפיץ מענטש און חסידות איז איין סטעפ פאר דעם, און פרקי אבות איז חסידות, קומט דאך אויס ווערי מפורש כמעט פראם די גמרא אין בבא קמא אז. וואטס די ריזען יור גאוינג פאר די סעקאנד בעסט? אז מ'דארף גיין אויפן וועג. ניין, מ'דארף גיין אויפן וועג. הייב אן א לעוועל פריער, דען הייב צוויי לעוועלס פריער. די צוויי לעוועלס פריער איז פרק איז מסכת שבת און מסכת ברכות און סאו אן. אלע מצוות. סאו ווי אזוי תורה מביא לידי זהירות? איי מין סעי באט וויי דאזענט הי העוו טו סעי דעט? היז טרייענג טו סעי חשיבות אוו דיס. וויטש הקדמה? די חשיבות אוו פרקי אבות? אוו מסכת שבת? רייט, ביי די וועי, די שבת איז זהירות. באט איטס מאטש פורדער דאון די ליין. העיר, דיס איז ממש. סעקאנד. דאס ווייסן דאך אלע אידן. דאס ווייסן דאך אלע אידן אז מ'האט ליב שבת. די קוועשן איז, איז איט ביקאוז דער איז נאו מסכת מסכת נבואה? נאו, יור אסקינג טו דיפרענט יעדער איינער פארשטייט פארוואס מ'דארף האבן מסכת שבת. הי סעד א ווערי גוד פוינט. דו פארשטייסט מ'דארף האבן מסכת שבת. מסכת אבות לוקס לייק איטס א מיותר. וואט דו יו ניד מסכת אבות? נאו מצוות, נאטינג. דערס נאטינג גאוינג אן. וואטס די פוינט אין מסכת אבות? מער ווי דאס, ס'איז וויכטיגער ווי אלעס. אה, איז ער מסביר וויי איז איט מאר. סאו וועלכע קאר וואס סאו וואס איז וויל מען וויסן פארוואס איז נישט דא פארוואס ער זאגט נישט דאס ביי מסכת שבת אדער פארוואס ער זאגט עס נישט ביי מסכת נבואה? די טינג אנדער איט אר די טינג אבאוו איט? וויי איז הי טשוזינג סעקאנד טו די טאפ? ער פרעגט איך מיין וויי סעקאנד טו די טאפ? סעקאנד טו די טאפ אידער איט מאסט בי דעט סאמטינג וויט די טאפ. נישט שייך צו צוקומען אדער ס'איז ממש יחוס. נאכאמאל, ניין, דאס איז די וועג אנצוקומען, נישט נישט שייך, דאס איז די וועג. די וועג, היינו, דו ווילסט ווערן א חסיד, אנדערע ווערטער דו ווילסט ווערן א נביא, אבער יו נאו, אפ טו וואן סטעפ ביפאר, יו האוו טו פירסט דו מסכת אבות, נאכדעם וועסטו ווערן א נביא. איטס טו סטעפס, דאס איז נישט, מ'קען נישט דזשאמפן. אז נבואה איז נישט דא קיין דזשאמפ. איטס כדי להביא. יא. איז די פיינעל. סאו דעט, די קוועשאן כדי טו געט טו איט. איט קאוד בי דעטס נאט די איז פירסט נבואה איז סאמטינג בעיסיקלי דעט איז קאמינג פראם א למעלה דעט די פערסאן העז נאו שליטה אן דעט. דאזענט מעטער. דאזענט מעטער. היז נאט גאוינג דער. קען זיין אזוי און קען זיין אז נישט, דאזענט מעטער. לכל הדעות. לכל הדעות דארף מען קען מדייק זיין פון דעם. ניין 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 איי דאנט טינק אין ביידע וועגן איי דאנט טינק אין ביידע וועגן דארף מען זיין קודם א חסיד. די זעלבע זאך וואס הילל האט געזאגט פאר די גר ואהבת לרעך כמוך. איז די גאנצע תורה. קומט אויס אז אז די רעפארמערס זענען געווען קיינער גערעכט. אקעי יעצט לערנען אונז נישט הלכות רעפארם יעצט לערנען אונז פירוש הקדמה לפירוש המשנה די רעפארמערס זענען אוודאי געווען גערעכט וואס איז די שאלה איי דאנט געט איט. ביי די וועי דיס איז נאט א ראיה דיס איך מיין קומט דאך אקעי איך נישט פון יענץ. האסט דא פון די רמב ם. מ'האט איינער מאכן א קאט פון מיין ווידיאו יצחק האט געזאגט אז די רעפארמערס זענען אוודאי גערעכט. זעסט אזוי וואס געבט. נאו באט יור אסקינג יור טאלקינג אבאוט די אדער קוועשאן סי דעי ווער טאלקינג אבאוט פארוואס שטייט נישט וועגן נבואה די תירוץ איז ווייל דאס איז נאכדעם מען דארף אנקומען צו דעם לכל הדעות דארף מען דאס פארדעם קען זיין אז נאכדעם דארף דאך די אייבערשטער וועלן קען זיין אז דאס קען שוין אליינס איז נאך א חקירה איי דאנט טינק איטס רילעיטעד כ'מיין ס'איז רילעיטעד באט ס'איז נישט די זעלבע נאכדעם די אנדערע שאלה פארוואס דארף מען קודם טון אנדערע זאכן די תירוץ איז קודם כל קען מען פרעגן א בעסערע קשיא, קודם דארף מען דארף מען עסן, דו ווייסט? דיס סעז דיס אין די פירסט פרק אוו דיס, ביי די וועי דיס איז עקספלעינד אין די ערשטע פרק פון שמונה פרקים, קודם דארף מען עסן, דו ווייסט? פארן עסן קען מען נישט אפילו טון קיין מצוות. פארן לעבן, רייט? סאו די מאוסט אימפארטענט מצוה איז וחי בהם, יא? מיינט צו זאגן איז צו טו בי אלייוו, רייט? סאו אוו קאורס דיז אר סטעפס, און ס'קען זיין דערס דיפרענט וועיס, היז נאט טאלקינג אבאוט דיס היער, ער רעדט יעצט פון די פון די דריטע סטעפ, ס'קען זיין צוויי זאכן, ס'קען זיין, כ'מיין די רמב ם זיכער האלט אז רוב מצ א חלק מצוות זענען דזשאסט טו קיפ יו אלייוו, לייק די מצוה אוו ביאינג אלייוו. הלכות דיעות. אר הלכות דיעות, לייק די מצוה פון עסן געזונט, א מצוה, אמת? וועלכע מצוה? נאט שור. עפעס א מצוה. די רמב"ם דאזענט ברינג ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. ער מאכט נישט די מצוה, די מצוה האט חברה הצלה אינווענטעד. על כל פנים, ניין נישט ממש, עפעס א גוי אין די גמרא אין ברכות, נישט קיין, עקטשעלי דאס איז זיכער די ערשטע די ערשטע זאך, סאו ס'איז קוד בי דערס סאטש מצוות דעט אר לייק דעט, איטס דזשאסט פרילימינערי, דזשאסט מ'דארף אנהייבן דארט, און די צווייטע זאך וואס די רמב"ם זאגט זיכער איז אז אלע מצוות זענען, אסאך מצוות אדער אלע רוב מצוות זענען וועגן, זענען אויך בעצם געמאכט וועגן מידות טובות, אסאך מצוות עט ליעסט אר העוו עז דעיר גאול טו מעיק גיוו יו מידות טובות, סאו ס'נישט קיין סתירה, אבער מ'דארף רעדן וועגן דעם עקספליסיטלי, אונז האבן גערעדט וועגן דעם אין די שיעור א הקדמה צו הלכות דעות, אז הגם אסאך מידות, רוב מצוות אפשר זענען געמאכט צו געבן גוטע מידות, נאך אלץ איז דא א עקסטערע מצוה וואס די מידות אליינס, און דאס איז די סאבדזשעקט דא, סימילערלי. אקעי? אקעי. און דער רמב"ם זאגט ער גייט דאס מסביר זיין אין די פיוטשער, ער מיינט צו זאגן אין פרק ח', וויאזוי אמת'דיג דאס קומט ברענגט צו נבואה, וואס קומט אריין די ווארט נבואה דא, אויף דעם איז דא א פרק וועגן די מחיצה, אין פרק ח' מיין איך איז עס, אדער ז'. אקעי. יעצט. ממילא, אקעי סאו דיס וואס וויי מ'דארף לערנען פרקי אבות באופן כללי, עד כאן די ערשטע צוויי שטיקלעך איז וועגן פרקי אבות באופן כללי, רייט? רייט? איז דזשאסטיפייאינג אז מ'דארף לערנען פרקי אבות און ס'דארף א פירוש, רייט? ווייל ס'איז נישט גרינג. איט סיעמס איזי באט איטס נאט איזי. איטס הארד טו דו סאו יו דאנט אנדערסטענד. רייט? נאו איט נידס טו דזשאסטיפיי סאמטינג עלס. און איך זאג דיך נאר, איך וויל נאר חזר'ן די שקלא וטריא פון די רמב"ם, איך וויל נישט זיך דינגען אויף אים יעצט. נאכדעם וראיתי להקדים, פערעגרעף טרי שטייט, היז דזשאסט דזשאסטיפייאינג א ניו טינג, רייט? היז דזשאסטיפייאינג פארוואס ער גייט מאכן זיין הקדמה לפרקי אבות, רייט? הנקרא שמונה פרקים, זאגט איך גיי, וראיתי להקדים, קודם שאתחיל בפירוש הלכה הלכה, פאר איך גיי אדורך גיין מסביר זיין. פרעפעס ביפאר די אינטראדאקשען. דיס איז די פרעפעס ביפאר די אינטראדאקשען רייט? איטס דזשאסטיפייאינג דיס שטיקל, ביז יעצט האט ער דזשאסטיפייד פרקי אבות באופן כללי, יעצט גייט ער דזשאסטיפייען די אינטראדאקשען, איך האב שוין געזאגט פרענק די רוב פון די רוב פון די דזשאסטיפיקעישען, אבער דא שטייט עס בפירוש, קודם שאתחיל בפירוש הלכה הלכה, פאר איך גיי אריין טייטשן מסביר זיין הלכה הלכה מיינט משנה משנה, יא און די רמב"ם רופט די משניות הלכות, איטש משנה, פארדעם וויל איך געבן פרקים מעולים, גאנצעטע פרקים, יא, די רמב"ם מאכט נישט משניות, ער מאכט פרקים, די משנה איז דא הלכה הלכה, ער גייט מאכן גאנצעטע פרקים. איי דאנט נאו, טינק אבאוט איט, אינטערעסטינג. על כל פנים, יוזפול פרקים, ישגו לאדם מהם הקדמות, פון דעם וועט א מענטש טרעפן, לערנען, פארשטיין הקדמות, סאו, וויכטיגע יסודות, הקדמות מיינט ער, מיינט ער זאכן וואס דורך דעם קען מען, גייט מען פארשטיין אנדערע זאכן, ויהיו לו גם כן כמפתח למה שאנו עתידין לפרש, ס'גייט זיין אזוי ווי א שליסל צו די זאכן וואס אונז גייען מסביר זיין, א שליסל מיינט ליטערלי אזוי ווי א מפתח פון א טיר, אויב דו האסט די שליסל קענסטו עפענען די טיר אויב נישט קענסטו נישט עפענען די טיר, אדער אזוי ווי א מפתח פון א ספר, אויב דו ווילסט וויסן וואו ס'שטייט א זאך, נישט נאר וויסן וואו ס'שטייט, אבער אפשר א בעסערע וועג אזוי ווי מער אזוי ווי א גלאסערי פון א ספר, רייט? אויב דו ווילסט וויסן וואס יעדע ווארט מיינט, כ'קען דיך נישט מסביר זיין באריכות יעדע מאל, איך מאך דיך א באופן כללי איך בין דיך מסביר די אלע מושגים אויף איין מאל, נאכדעם איך דארף נאר זאגן דאס איז דאס די נושא וואס מ'האט גערעדט אין פרק ב', דאס איז די נושא וואס מ'האט גערעדט אין פרק ג', ענד סאו אן, ענד דעטס גאנא העלפ יו איזילי אנדערסטענד די רעסט אוו די ספר רייט? און דאס האבן אונז מסביר געווען דאס די נקודה פון די סארט הקדמה רייט? אז דא א רמב"ם טוט דאס אסאך מאל מאכט א טעארעטיקל הקדמה כדי מ'זאל מסביר זיין וואס מ'האט גערעדט וועגן דעם אביסל מער אקעי? עד כאן יעצט דא האט מיין פרענד נישט געמאכט נאך א שטיקל אבער ער וואלט געדארפט מאכן דא נאך א נאך א פערעגרעף ווייל דא הייבט זיך אן נאך א זאך. ודע. וויסן זאלסטו אקעי? סאו נאו ווי אלרעדי נאו וויי ווי האוו טו לערן פרקי אבות און ווי האוו אלסאו נאו וויי ווי האוו טו דו די הקדמה און ווי עקספלעינד דיס עט לענגט אין די פירסט שיעור איי טינק. יעצט זאלסטו וויסן א נייע זאך, איים גאנא וואנט טו נאו וויי הי סעיז דיס, ביקאוז איטס ווערי וויערד. ודע, וויסן זאלסטו, כי הדברים אשר אומר אותם באלו הפרקים, די זאכן וואס איך גיי זאגן אין דעם פרקים, אי במה שיבא מן הפירוש, יא, סיי אין די פרקים, אין די הקדמה, סיי אין די פירוש וואס איך גיי שרייבן אויף יעדע משנה, אינם ענינים שחידשתים אני מעצמי, זענען נישט קיין זאכן וואס איך האב אליינס מחדש געווען. אין אנדערע ווערטער, אויב איינער וויל שרייבן א כותרת, א העדער אויף דעם ספר, זאל ער נישט שרייבן חידושי הרמב"ם על פרקי אבות. ס'איז נישט חידושי הרמב"ם על פרקי אבות. ס'איז נישט קיין חידושים בכלל, נישט, און זיכער נישט פון די רמב"ם. ולא פירושים שבדיתים. ס'הייסט נישט די איידיעס האב איך מחדש געווען, און נישט די פירושים האב איך אויסגעטראכט אליינס. אלא. נאר וואס זענען וואס זענען זיי יא? הן, וואס זענען זיי יא? ענינים מלוקטים מדברי החכמים, סך הכל צוזאמגענומענע זאך, דאס הייסט, אה, כ'האב יא עפעס געטון. ביז יעצט האט מען געמיינט אז דער רמב"ם האט גארנישט אויפגעטון, ער האט זאגט ער מאכט קאפי פעיסט פון, ער האט נישט מחדש געווען. נישט ממש נישט ממש א קאפי, ס'איז נאר לערן א ניו טינג, ס'הייסט א נייע זאך, א ליקוט. ער האט מלקט געווען, צוזאמגענומען, פון וועמען? וואס? איז קאפי פעיסט. סאו דער רמב"ם איז געווען א מלקט. ניין, מלקט, ס'דא קאפי פעיסט ליקוט, וואס זענען רוב היינטיגע ליקוטים, אבער ס'איז דא. א מער בעסערע ליקוט, וואס איך נעם אסאך איידיעס וואס שטייען אסאך מימרות און איך מאך פון דעם עפעס א סדר, איך מאך פון דעם א סטראקטשער, די רמב"ם דאז דעט, הי נעווער דאז קאפי פעיסט, אלמאסט נעווער, ס'דא שטיקלעך אין משנה תורה זענען אזוי אבער כמעט קיינמאל נישט מאכט קאפי פעיסט, אלעמאל ווען ער טוט זיין קאפי, ביי די וועי, היינט רוב מענטשן מיינען אז ס'איז א גרינגע זאך צו מאכן א ליקוט, באט דעטס נאט טרו, איטס איזי טו מעיק א קאפי פעיסט ליקוט, איך נעם אלע תורות אויף עפעס א פסוק און שרייב זיי אריין אין איין פעידזש, דעטס א וועיסט אוו טיים. יא, באט טו ריעל טו דו א גוד ליקוט איז עקשעלי פריטי הארד, קאוז יו האוו טו לערן די האול סוגיא, יו האוו טו ארגענייז טינגס אין די קארעקט וועי, און דארפסט וויסן וואס איז די עיקר דריי שיטות, און וואס איז א פרט אין די שיטה וואס אין דעם, און אזוי ווייטער, איך ווייס, איך ליין, איטס פיפל, מאסט פיפל דאנט נאוטיס, איך האב אמאל געארבעט אויף עפעס א ענציקלאפידיע על התורה, ענד מאסט פיפל דאנט נאוטיס, מ'קען דיך פארקויפן א ליקוט אזוי ווי ענציקלאפידיע, אזא אזא אוצר מפרשי א דאס אדער אזא סארט זאך, און מאסט מענטשן מיינען אז נישטא קיין חילוק פון וועלכע, אלעס איז סך הכל מלקט, דער טוט די זעלבע זאך, איף יו נאו די טרוט, ס'איז דא א חילוק פון שמים וארץ פון איינער וואס איז א תלמיד חכם, נישט א תלמיד חכם, איינער וואס האט געלערנט די סוגיא, מאכט נאכדעם א סיכום, א ליקוט, א ענציקלאפידיע, און איינער וואס האט נישט געלערנט. אויב א תלמיד חכם מאכט עס, איז עס הי לערנד סאמטינג ניו פראם די ליקוט, ס'איז נישט סתם מראה מקומות צוזאמגעווארפן. אויב סתם איינער מאכט עס, און כ'וויל נישט יעצט קומען זאגן קריטיק אויף געוויסע זאכן, יו וויל סי ס'איז סתם, ס'איז מער ווייניגער מעשה קוף בעלמא, אפילו ווען קלאמפיש איז עס געשריבן אין א ארגענייזד וועג, איטס נאט עקשעלי ארגענייזד, ענד איטס עקשעלי א לאט אוו ווארק, יו העוו טו לייק, עפטער יו לערן סאמטינג יו העוו טו טינק פייוו פייוו טיימס, אזוי אזוי לאנג אפשר ביז ס'נעמט צו לערנען דארפסטו טראכטן אקעי וויאזוי גיי איך עס ארגענייזן רייט, וואס גיי איך שרייבן קודם, וואס גיי איך שרייבן נאכדעם, ווי גיי איך קאנעקטן אלע זאכן, ס'איז נישט קיין נישט קיין אנארידזשינעל ווארק צו מאכן א ליקוט, ס'איז עקשעלי אסאך ארבעט און די רמב"ם איז זיכער אלע זיינע קענסט עס רופן ליקוטים אבער די רמב"ם עקשעלי ריארגענייזט זאכן. נישט אלעמאל די ארגענעזעישאן ארידזשינעל אויך, אסאך מאל גנב'עט ער די ארגענעזעישאן אויך פון אנדערע מענטשן, אבער איך זאג אז ס'איז נישט קיין ליקוט מאמרי חז"ל בעניני, רייט? אבוויעסלי נאט. אקעי, אבער דאך, ער זאגט אזוי, ס'איז ענינים מלוקטים, אקעי. סאו איך זאג, ער האט יא מלקט געווען, נישט מחדש געווען. טינק אבאוט דיס. און נאך, און ער זאגט אונז אויך פון וועם ער האט עס מלקט געווען, ער האט גאנץ א לאנגע ליסט. מדברי חכמים, סאו קודם כל מדברי חכמים. וואס מיינט פון די חכמים? דאס הייסט פון וואס אונז רופן חז"ל. איי העיט דעט דעט ראשי תיבות חכמים, אונזערע חכמים, ווי האבן די חכמים געזאגט די זאכן? ער זאגט ער האט דריי ער האט דריי אנדערע דריי אנדערע סאורסעס פון דברי חכמים, איינס במדרשות, צוויי בתלמוד, תלמוד בבלי ירושלמי, און דריי בזולתו מחבוריהם, איף יו נאו אוו א חיבור פון די חכמים וואס איז נישט מדרש און נישט תלמוד, לעט מי נאו, קאז איי דאנט נאו. דו ווייסט וועלכע אנדערע חיבור זענען דא נישט מדרש און נישט תלמוד? תוספתא. תוספתא, אקעי. נאט תלמוד. מכילתא. א מדרש. ספרי, ספרי. דעטס מדרשים. אה. מעיבי דיס בוקס אר נאט תוספתא. אפשר זוהר. אקעי. שוין. על כל פנים, איך ווייס נישט פארוואס ער זאגט דאס זולתו מחבוריהם. מעיבי הי מינס טינגס לייק תוספתא, טינגס לייק דעט, כ'ווייס נישט. אקעי, סאו דאס איז איין סאורס פון די חכמים, אלע ספרים וואס די חכמים האבן געמאכט בעיסיקלי. און צווייטנס מדברי הפילוסופים גם כן, אויכעט פון די פילוסופים, ענד יו שוד נאו, דזשאסט לייק יו שוד נאו הו די חכמים אר, יו שוד נאו הו די פילוסופים אר, איך דארף דיך נישט זאגן. נאמבער טען איז אז אקעי. יא, ער זאגט, כאפ, עס איז אלעס טייטשן די זעלבע, ענליך. די פילוסופים, אזוי ווי ס'איז דא די חכמים, וואס מיינט די אלע מענטשן וואס האבן געשריבן די ספרים וואס זענען געדרוקט די תלמוד בבלי און מדרש סעלף און סאו אן, אזוי איז דא די פילוסופים וואס זענען וואס זענען וואס? אלע ספרים וואס זענען געדרוקט אויף די פילאסעפי שעלף, מער ווייניגער. און ס'איז דא אפאר פון זיי, ס'איז דא צוויי סארט פילאזאפן עטליעסט, קדומים, אלטע פילאזאפן, וחדשים און נייע פילאזאפן. נישט נאר נישט נאר נייע נישט נאר אלטע, ס'איז דא ביידע סארט. אינטערעסאנט, ס'נישט דא קיין נייע און אלטע חכמים, אבער ס'זענען דא נייע און אלטע פילאזאפן. סאו מערק. ער זאגט נישט איין אינטערעסאנטע זאך יו נאוטיס הי דאזענט סעי עניטינג, נעווער סעיס, איז ער זאגט נישט פון די חכמים און פון די מפרשים, פון די אחרונים ראשונים. היז נאט גורס דאוז פיפל. וואס איז שוין געוועזן דעמאלטס? גאונים, דער רמב"ם רופט עס גאונים. ווען אין הלכה זאגט ער עס גאונים. ער זאגט נישט מדברי הגאונים. וויי טאקע? יו רעספעקט דעם? נא. חולק געווען אויף דעם. אין גאר זיין צייט האט ער רעספעקט ווייל פאר די. ער האט נישט רעספעקט, ער האט זיי נישט געהאלטן אלס א סאורס פון, זיכער נישט פון פון מחשבה, פון הלכה אפשר, אין געוויסע זין, ממש מנהגים. נא, אלסא נאט. רמב"ם עקספליסיטלי דאזענט האלד רב סעדיה גאון'ס טעאריס. ער זאגט נישט זיין נאמען. פראבעבלי מאר דען די אדערס, לא? ער האלט פון אים אלס מענטש, אבער ער האלט נישט פון אים אלס אלס זיינע השקפות. על כל פנים, איך זאג דיך א אינטערעסאנטע זאך, די חכמים האבן אלטע חכמים, אפשר דאס איז זולתו מחבוריהם, כ'ווייס נישט. די אנדערע חכמים, די שפעטערדיגע חכמים, קען אויכעט זיין, כ'ווייס נישט. איים בינג מדייק א ליטל ביט אווערלי, באט כ'וויל דיך ווייזן אז ס'שטייט זאכן. סאו אויך מ'דארף קוקן אנדערע טרענסלעישאנס קאמפעירן אזא סארט זאך, ס'איז נישט אלעמאל. וואו די און וואו רב. מען דארף, דאס איז איין טרענסלעישאן, ס'איז גאנץ א מדוקדק'דיגע טרענסלעישאן אבער כ'האב געקוקט אין שווארץ ער טייטשט אסאך זאכן אנדערש סאו. וועלכע וועלכע טרענסלעישאן? אה פון ר' מיכאל שווארץ האט א טרענסלעישאן אויף שמונה פרקים אויך. שילת נו. דאס איז שילת. יא. אקעי, סאו ס'איז דא אלטע פילאזאפן און עט ליסט איי נאו הו די אולד פילאסעפערס אר, איט מיענס פלעטא און אריסטאטעל מער ווייניגער, און די נייע מיינט די אראבערס, אמת? אלטע זענען גריכישע פילאזאפן און נייע זענען אראבישע פילאזאפן. מוסלעמען. מוסלעמענער געווענטליך. לאו דווקא מוסלעמענער אבער כמעט אלעס געווען מוסלעמענער. יא. וואס? אבער ער רעדט נישט, מ'ברענגט נישט זיי יעצט בתור בתור מוסלעמענער, בתור פילאזאפן. רייט? אקעי. ס'איז א חילוק. און א third source, ליסן, third source, ומחיבורי הרבה בני אדם, פון אסאך מענטשן. Who are these מענטשן? זיי זענען נישט קיין חכמים נישט קיין פילאזאפן, הערסט? אינטערעסטינג. סאו אמאל מאכט זיך איינער ווייסט איך אמאל ס'קומט ארויס גוט שיינע גוטע זאכן. הא? כ'ווייס נישט. ער זאגט וואט איינער האט געזאגט ער גיבט ווארט עפעס סתם א מענטש. יא מאכט זיך אמאל פאלט אריין א גוטע ווארט. כ'ווייס נישט. איי וואנדער הו הי מיענס. אפשר מיינט ער די דאקטוירים. ווייל ער גייט שפעטער ברענגען אביסל ער גייט האקן אויף זיי. כ'ווייס נישט. הי דאזענט קאנסידער דעם פילאסעפערס? אדער אפשר מיינט ער, איך האב נאך א אפשען, איך האב נאך, וואס? נאו, הי דאזענט קאנסידער סייענטיסטס פילאסעפערס. געלען, ער האלט נישט פון אים. ער האלט נישט פון געלען. אה. דעט ספליט וואס אלרעדי דען? יא. יא. די רמב ם עקספליסיטלי האס דיס דיס שנאה אגעינסט לייק סייענטיסטס טייפ פיפל. דאקטערס, הי קאלד דעם מעדיקל דאקטערס. סעלף העיט? וואט? ניין, ער איז געווען ביידע, אבער די מענטשן וואס זיי האלטן אז וויבאלד, פארוואס שטייט, אקעי, נישט אונזער נושא דא, ווייל, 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 וואטעווער, נישט נישט פאר יעצט, אקעי, נאו לעטס נאט געט סטאק, פוינט איז, הרבה בני אדם קען זיין מענטשן. פארגין אים. א דאקטאר איז אזא סארט מענטש וואס ער ווייסט א געוויסע טעקטיקל זאך, און ער האט אפילו פאוער איבער מענטשן וועגן דעם, און לכבוד דעם מיינט ער אז ער איז דער גרעסטער מבין אויף אלעס אין דער וועלט. עד היום הזה איז די טבע פון דאקטוירים אזוי, ענד איט וואס לייק דעט פאר א לאנג טיים. אז אז עס רעדט אריין וועגן פאליטיקס. עקזעקטלי. אדער למשל דו ווייסט אז די די סקעם מענטשן וואס פארקויפן סקעמס ווייסט אינשורענס איך ווייס וואס ווייסט ווער עס פארקויפט די ווער עס קויפט די מערסטע פון עס? פיינענשעל סקעמס נישט סתם סקעמס נארישע סקעמס. פיינענשעל אדווייזערס. דאקטוירים ווייל דאקטוירים האבן געלט. און דו ווייסט נישט, קיינמאל נישט געלערנט פיינענס, ער האלט זיך א גרויסע מבין, אה, ס'איז א השקעה, פארשטייסט, כולל אינגעלייט אויך, באט עניוועיס, איי רעד דעט דאקטערס אר וואן אוו די ווערי סוסעפטעבל פיפל טו סקעמס, ביי גאלד, ביי דיס, היינט, יעדן טאג א צווייטע זאך. זיי סוסעפטעבל אר פיפל ליסן טו דעם? נאו, מצד אחד פיפל דעט מעיק א לאט אוו מאני, ס'נישט קיין ארעמאן, האט נישט האט עניוועי נישט קיין געלט, און צווייטענס ער ווייסט, צווייטענס ער ווייסט נישט די אמת, דער קען נישט קיין, נישט געלערנט פיינענס, ער ווייסט נישט וואס ס'ארבעט. און אבער ער אויך ער האלט זיך א גרויסע חכם ער גייט נישט פרעגן זיין אדווייז איינער וואס ווייסט יא ווייל איך בין דאך א דאקטער איך מאך טויזענט דאלער א שעה פאר פאר זאגן מענטשן דעות כאפסט? איטס ווערי טריקי טו בי אין א פאזישאן אוו א נאלעדזש איינער וואס ער באקומט געלט פאר זיין נאלעדזש אבער ס'איז נישט נישט אלע נאלעדזש יא אפאר זאכן ווייסט ער נישט אלעס אקעי די רמב ם שרייבט באריכות אויף געלען וועגן די נקודה אין איינע פון זיינע אז געלען האט געזאגט דעות וועגן נבואה און וועגן דאס און וועגן יענץ זאגט האק שוין קאפ אריין דו קענסט גאנץ גוט אויסהיילן מענטשן מיינט נאכנישט אז דו ווייסט עניטינג עלס. גאלענוס, אה אה, כ'האב נישט קיין מיט דעם. ענגליש זאגט מען געלען. יא אין ענגליש. אזוי מיין איך. גאלינוס. יא. גאלינוס, גאלינוס, יא. עניוועיס. ווי, ווער, ווער רופט עס געלען? די רמב ם? אויף ענגליש רופט מען אים אזוי. יא? יא. בה יא יא, די ערשטע פרק האקט ער אויף די רופאים, דאס פאר דאס איים רעפערענסינג דעט, באט דערס א האול בפירוש'ע רענט, לייק הי ראוט גאנצעטע קונטרסים וועגן עפעס. אקעי, על כל פנים, הרבה בני אדם קען זיין ס'מיינט דאס, און ס'קען זיין אז ס'מיינט, כ'ווייס נישט, כ'האב געטראכט א אנדערע איידיע אז אפשר מיינט עס רעלידזשעס מענטשן. מענטשן וואס רעדן די פילאזאפן, יו העוו טו רימעמבער פילאזאפן, דאס האט צוטון מיט וואס איך גיי זאגן אין א מינוט, איך ווייס נישט אויב ס'איז ריכטיג די פשט, אבער פילאזאפן זענען מענטשן וואס רעדן בשם זיי האבן א הוכחה, האט א שכל, אקעי סאו עס מאכט אסאך סענס אז זאלסט אים אויסהערן אפילו נישט קיין חילוק וואסערע א מענטש ער איז. וואס מיט סתם א מענטש? אדער וואס איז מיט א ערגערע זאך, א א מוסלעמענער בעל מוסר? אדער א מוסלעמענער חסידישער רבי? אים זאל מען אויס אויכעט אויסהערן? וואס האלטסטו? מוסלעמענער חסידישער רבי. וואס איז טאמער זאגט ער די אמת? די מענטש וואס די חוזה אבות האט געברענגט. אה. א מוסר ספר, בענדזשעמין פרענקלין מוסר ספר. האסט מיר געלעצט, יא? חשבון הנפש. נישט קיין פילאזאפיע, איך מיין אפשר איז עס פרעקטיס, אדער פרעקטיקל אינפארמעישן און אזוי ווייטער. אבער עס איז נישט קיין מעט וואס קענסט זאגן מעט איז מעט, נישט קיין חילוק א איד א גוי א. פרעקטיקל. אקעי, איך זאג אז דאס איז נאך א נאך א סארט ספר, נאר עס איז זיכער נאך א סארט ספר. אקעי, און ער פירט אויס, ישמע האמת ממי שאמרה. ממי שאמרה זאגט דער ברענג. אקעי. און הער אויס דער אמת פון ווער ס'האט געזאגט, איך וויל ענק זאגן אז די סענטענס, קודם כל, ווי האט דער רמב ם גענומען די סענטענס, די סענטענס אליינס האט ער גע'גנב'עט. האט שוין אליינס געזאגט, שטייט שוין אין פריערדיגע מוסלמענישע ספרים דאס, די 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 סלאגאן, אזוי ברענגט מענטש די אל-פאראבי? וואס? אל-פאראבי? דא איז עס, דאס איז דאך ער ברענגט עס נישט אין די אין די אנדערע ווערזשען וואס איך האב ווען געזאגט, ברענגט א מקור פאר דעם, פאר 200 יאר פאר די רמב"ם, עפעס א אראבישע ספר. וואס? דא איז די מקור. יא. דא איז די מקור אין די רמב"ם, אבער די רמב"ם אליינס זעט אויס ווי א פאפולער שפריכווארט, נישט קיין זאך וואס, נישט קיין לשון וואס ער האט אויסגעטראכט. ער זאגט עס נאכאמאל אבער. קענסט אין הלכות קידוש החודש, דא איז די עיקר די עיקר לשון וואס די עולם קען, שמע האמת אדער קבל האמת ממי שאמרה, שטייט דא. די פראבלעם איז אז דא איז דא א זייער פאני זאך, נאכדעם איך גיי, אקעי לעטס סטאפ העיר פאר א סעקאנד. דעט מינס איטס גאוינג לאוער ענד לאוער, שמע האמת ממי שאמרה, איווען א נא, שמע האמת, וועיט וועיט, שמע האמת ממי שאמרה איז א תירוץ פארוואס ער מעג ברענגען, סאו לאמיר לאמיר טראכטן א סעקאנד. בני הרבה בני אדם, איווען דאו. אדער אפילו די פילאסאפן, די פילאסאפן עט ליעסט, רייט, די פילאסאפן ביי הרבה בני אדם. נאט אלל די פילאסאפן, הי דאזענט האוו טו סעי שמע הי דאז, הי דאז, הי דאז, הי דאז, אוו קאורס הי דאז, הי דאז, אוו קאורס הי דאז. הי דאזענט האוו טו אפאלאדזשייז פאר דעט, ביקאוז דעי אר סמארט פיפל. שמע האמת ממי שאמרה. ניין ער דארף יא אפאלאדזשייזן, אבער האמת, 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 צדיק, האמת, האמת איז די סעים טינג אז סמארט, האמת. באט ביי הים די פילאסאפערס אלוועיס סעי די טרוט, נאו? אויב זיי זאגן די אמת. אבער אבער איך נאכאמאל, לאמיר לאמיר פארשטיין קלאר, די רמב"ם זאגט ס'איז דא דא א קשיא, ער גייט זאגן קלאר, ביי די וועי, יו וויל ריעד לעיטער א ליין אהעד יו וויל סי קלאר דעט דער'ס א קשיא. ס'איז דא דא א קשיא, ואם תאמר, רייט? אונז האבן דאך געלערנט, יעדע מאל וואס מ'לערנט א שורה רש"י דארף מען זאגן וואס איז געווען די קשיא, רייט? ס'איז געווען דא א קשיא, רייט? ואם תאמר, און אגעין, אונז האבן דאך געלערנט אין די פריערדיגע שטיקל אז די ספר איז געמאכט פאר חסידישע אידן וואס ווייסן אז חז"ל זאגן אז הן באים להוי חסידא, ממילא דארף מען לערנען ווערן א נביא דארף מען לערנען אבות, ווייל ס'שטייט אין חז"ל, רייט? מ'רעדט דאך פון זייער וואוילע אידן וואס אז ס'שטייט אין חז"ל, אין צריך ראיה אחריהם, רייט? דעטס וואט הי דיד א סענטענס עגאו. נישט איך זאג דאס. דער רמב"ם, ער ברענגט א ראיה פון א גמרא, איינס זאגן, און שטייט, ס'זאל שטיין אין די גמרא. ניין, א גמרא איז א גמרא. יעצט קומט א שורה שפעטער, ער זאגט, אקעי, כדי צו מסביר זיין וויאזוי צו ווערן א נביא, יעצט ווי וויל איז גאנג אן, גיי איך ענק ברענגען א שטיקל גוי. נישט סתם א שטיקל גוי, א שטיקל מוסלמענער גוי. א שטיקל יוונישע אוו פאגאנע גוי. העלא, גייט דער גייט דער איד וואס אונז האבן גערעדט צו אים א מינוט צוריק זאגן, רבי לעבן, אונז זענען חז"ל אידן, וואטס גאוינג אן? מוז מען זאגן קבל האמת. זאג איך דיר א נייע כלל, הי דאזענט איווען דזשאסטיפיי דיס כלל, וויי דו ווי וויי דו ווי מקבל האמת ממי שאמרה ווייל ס'שטייט אין הייליגן רמב"ם. ביקאוז איטס א לאדזשיקל טינג. קאוז איט מעיקס סענס. איטס א לאדזשיקל טינג. מאכט סענס. איף יור סיקינג די טרוט, איף יור סיקינג די טרוט. קיין טראפ סענס. וויי? באט איך גיי ווייטער רעדן וועגן דעם. באט לעטס, אגעין, אונז האבן געזאגט אז עס דארף מען לערנען יעדע ספר וואס מ'האט געוואוסט, וואט די ריעדער, רייט, איז רייטינג. די מקור פון קבלת האמת אזוי זאגט מען קומט פון אריסטאטעל זאגער. נאו נאו. סאו קבלת האמת ממי שאמרה קען מיינען דאס הער אויס דעם נביא און נאכדעם גייען. וועיט באט וועיט באט וועיט סאו וועיט סאו וועיט סאו וועיט סאו וועיט לאמיך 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 איים גאנא געט טו דיס סאורס אין א סעקאנד לאמיך דזשאסט טרייען צו פרעגן מסביר זיין וואס איך פרעג דא און איטס א ווערי סיריעס קוועשאן איי דאנט טינק איי קען ענסער איט ענטייערלי נישט היינט איך וויל עס פרעגן א זייער ערנסטע שאלה אונז האבן יעצט געזאגט אונז האבן גערעדט פריער איף יו וואנט אנדערסטענד די בוק יו העוו טו פוט יורסעלף אין די פאזישאן אוו די ריעדער דעט דיס בוק איז פאר רייט נאט אין די פאזישאן אוו סאמאן דעטס לוקינג פאר קוואוטס רייט דאס איז נישט פארוואס מען לערנט בוקס רייט דו ווילסט ס'איז דא א הוה אמינא וואס האבן געהאט וואס די רמב"ם האט אינזין די הוה אמינא די שרייבער פון עני בוק האט אינזין די הוה אמינא די מענטש טראכט אזוי ענד היז העיר טו קאנווינס יו רייט און אווער העיר ווען עס האט געהאלטן אויבן אין די פעידזש האבן עס געמיינט איין זאך סלאולי ווער בינג טעיקן אן א דזשורני איז מואווינג אס טו אנאדער פלעיס רייט סאו קודם למשל האבן אונז בכלל נישט געמיינט אז פרקי אבות און מידות טובות זענען וויכטיג הי קאנווינסד אס וויי יוזינג סאמטינג ווי אלרעדי בעליווד ביפאר, הי נאוס דעט ווי בעליוו אין חזל, חזל זאגן הן באים להוי חסידא, אקעי איך בין דארט, איך בין מיט דיך, כדי צו זיין א נביא, כדי צו זיין א פערפעקט מענטש, דארף מען לערנען פרקי אבות, דארף מען עוסק זיין אין תיקון המידות, נאו פראבלעם. נאו, אין ארדער טו אנדערסטענד דעט, ווער גאנא ניד סאם פרעפעסעס טו אנדערסטענד תיקון המידות, רייט? ביקאוז איטס הארד טו דו, סאו ווי ניד סאם אנדערסטענדינג אוו דיס, זייער גוט. יעצט זאגט דיך דער רמב"ם סאמטינג ווערי אנעקספעקטעד. ענד דאזענט דזשאסטיפיי איט טו מי, טו מי ריעדער דעט היז רייטינג טו פייוו סעקאנדס אגאו דעטס קליערלי די פערסאן היז רייטינג טו רייט, הי סעיז עס איך גיי דיך יעצט אויסלערנען וויאזוי צו ווערן א נביא, לעט מי טעל יו האו, ביי ריפיטינג סאם שטיקלעך תורה פראם עפעס א גריק. הי דאזענט איווען סעי גריק ביקאוז איטס נאו נאו הי סעיז איט נייסער איי נאו ביקאוז הי נאוס דעט איף היז גאנא סעי עפעס א גריק א מוסלעמענער יו וואוד קלאוז די בוק רייט אוועי עקזעקטלי הי יוזעס ווערי פאוערפול לענגוויטש קאוז הי ווערי גוד הי יוזעס ער גייט זאגן ווייטער אביסל א קלארערע זאך אבער איך וויל דיך ווייזן רייט היז יוזינג ווערי פאוערפול ענד דזשענעראל לענגוויטש ביקאוז הי נאוס דעט איף היז גאנא סעי די די גריכישע מוסלעמענישע גייט מען גלייך פארמאכן די ספר רייט מצד שני ער וויל דיך זאגן דו זאלסט יו שוד נאט קלאוז די בוק וויי ביקאוז איי העוו א סלאוגען שמע האמת ממי שאמרה. רבינו, יו דידנט פראוו דעט סלאוגען, איי העוו נאו ריזען, די הייליגע רמב"ם זאגט טאקע אזא סלאוגען, איט העז סאם פלאוזעביליטי, איך בין מסכים, די טרוט שוד בי טרו נאו מעטער הו סעיס איט, איים מסכים דעט איט העז אן איטס פעיס, ס'נישט אזוי שווער צו גלייבן, באט, צו גלייבן אקסעפטעד. באט, טו טו ליסן טו איט, צו גלייבן, צו טון אזוי ווייס איך נאכנישט, באט, אויב מ'גייט מיט די אמת מי שאמרה, עגעין. נו. יו העוו טו ריעלייז. סאו וויי פריוויעסלי יו העוו טו ברינג חזל? און נישט נאר דעם, די אמת, די אמת מי שאמרה מענטשן אר אין א ווערי דיפיקאלט קוואנדערי, ס'איז נישט אזא גרינגע זאך צו זיין א אמת מי שאמרה מענטש, איטס ווערי איזי, און די וועי דעט הי דאז איט איז ווערי איזי, כ'הער א גוט ווארט, אה עס קומט פון א שייגעץ, וואס א חילוק ס'איז א גוט ווארט עניוועי. באט, אה, באט דערס איווען א ביגער פראבלעם העיר, רייט, ענד יו'ל נאוטיס אין א סעקאנד לעיטער דעט הי'ז גאנא הימסעלף באווארן זייער גוט, יעצט נאו יו קוד סי האו איטס גאוינג אן העיר, ביקאוז. עס סאונד זייער גוט, א יעדע איינער בעצם, איך מיין כמעט קיינער נישט, עס צו זאגן אמת איז שמע אמת נאר ווער ס'זאגט עס, כמעט קיינער זאגט נישט אמת'דיג דאס, רייט? עקשעלי נאובאדי, דער איז נאובאדי, איך ווייס נישט קיינער, די גרעסטע חניאקישע פרומע איד זאגט נישט לא תשמע האמת מפי שאמרה, אויב א שלעכטע מענטש זאגט א אמת'דיגע זאך, אונז הערן ווילן נישט וויסן דער אמת. ווייל ס'איז נישט אמת. ניין, וואס זאגן זיי? וואס דעי סעי סאמטינג מאטש מאר פלאזיבל ענד מאטש מאר טרו, וואט דעי סעי, און די רמב"ם איז עקשעלי גאנא. האס השפעה די פערסאן הימסעלף. וואס ער זאגט איז אסאך א מער אמת'דיגע זאך, און אסאך א מער פשוט'ע זאך. וואס ער זאגט איז אזוי, לאמיך זאגן, רייט, אויב אונז וואלטן געווען, דארפסט דאך פארשטיין, אויב אונז וואלטן גע, אויב ס'וואלט, אויב ס'וואלט, נא, לעט מי סעי סאמטינג עלס, אויב ס'וואלט געווען אזא סארט זאך פון אויספיגערן די אמת אין סאם קיינד אוו פיור איידיעל וועי, מ'דארף נישט קיין מענטשן בכלל פאר דאס, רייט, דען איי שודנט איווען בי ליסענינג טו יו, ביקאוז שמע האמת מעצמך. יו טעל מי טו ליסן טו יו, רייט? אין אדער ווארדס, איי דאנט נאו מיי סעלף דעט איטס טרו, איך זאל דיך אויסהערן, אמת? איך האב צו פרעגן דיך. אה, זייער גוט, ווי דאנט נאו עווריטינג, הייב שוין אן, הייב שוין אן, מען ווייסט נישט, זייער גוט, זייער גוט, ווי דאנט נאו עווריטינג, סאו וועיט, באט איים טרייאינג טו קלעריפיי, סאו יעדע איינער, טעארעטיקלי איט סאונדס, איטס ווערי גוד רעטאריק טו סעי די אמת ממי שאמרה, טרוט דאזענט, אין ריעליטי, וואט דעט, איף יו טינק פאר פייוו סעקאנדס וואט דעט וואוד מין, וואט דעט וואוד מין איז דעט יו העוו טו נאו טינגס ביי יור סעלף. אין אדער ווארדס נאו דער טרוט דירעקטלי, ביי יורסעלף איז א בעד וועי, נאו די טרוט דירעקטלי, רייט? איים ליסענינג. איידיעלי דאס איז וואס די איידיעל וואס ליגט אונטער דעם, רייט? איך דארף קענען וויסן דער אמת דירעקט, אן קיינער זאל מיך נישט זאגן, אן גלייבן עניטינג, אן שומע זיין עניוואן. וויי? באט וויי? ביקאוז האמת האמת מיענס וואט איז טרו ביי איטסעלף, נאט וואט סאמאן סעיז איז טרו, רייט? באט סאמטיימס יור נאט יור נאט דיפ אינאף אר יו דידנט טינק אבאוט איט ביסט צוגעקומען צו די אמת און אה, גוט מארגן, גוט מארגן, גוט מארגן. זייער גוט. סאו איך פארשט איך בין זייער ווייט פון די בכלל איידיעל, איך און רוב מענטשן זענען זייער ווייט פון די איידיעל פון וויסן בכלל איווען פראם נאואינג האו טו לייק האו וואלד איי איווען סטארט בילדינג אפ בעליפס בעיסד אן דזשאסט די טרוט, איי דאנט איווען נאו האו איי וואלד סטארט, אקעי? ס'איז געווען איין מענטש אין היסטארי וואס האט פרעטענדעד ער ווייסט וויאזוי דאס צו טון. וויאזוי הייסט ער? דו ווייסט וויאזוי ער הייסט? נאו. כ'ווייס נישט, יאשקע? סטייל משה רבינו. הי ראוט א בוק קאלד מעדיטעישאנס. אקעי. העי נו. ווער האט געזאגט אז א איד זאל זיך אוועק זעצן אין זיין צימער און אנהייבן פון זערא צו וויסן וואס ער ווייסט אליינס און וואס ער נישט גלייבן גארנישט אנדערש? ר' נחמן? ס'איז געווען א איד, ער האט געוואוינט א גוי. יאר צוריק אין די פארט. נו. אה, דער ווער סאם פיפל ביפאר הים דעט סעד איט. עניוועי, רענעי דעקארט, רייט? דעט וואס די אנלי פערסאן דעט איווען פריטענדעד העד דיס עז היז רעטאריק. אלמאסט נאובאדי. איי נאו נאטינג, ער האט אנגעהויבן פון לאמיר אנהייבן פון די בעיסיקס. איך געט די מער, איך מיין גייסט פון. אקעי נו. כ'האב נישט געכאפט וואס דו מיינסט צו זאגן, איי הער וואט יו סעי. אקעי, על כל פנים, רוב מענטשן. שאקל נישט מיין טיש כח ווייל ביי אונז קען מען שאקלען זיך נישט. סארי. ווייס נישט ווער. איך קעיר נישט, סתם די קערה טאנצט. יעצט, ס'נישט גענוג. סטעיבעלייזער. יא. ס'האט א סטעיבעלייזער באט נישט א א שיעור. על כל פנים. דארף כאפן טאנצן ווא. ס'איז א לעבעדיגע שיעור. וואט איים סעיאינג איז, ווען יו, נאו דערפאר, אוו קאורס, ווערי גוד, איידיעלי, לאמיר זאגן וואס זענען אלע מסכים דא, איידיעלי וואלט מען געדארפט וויסן איז דער אמת דאזענט טשעינדזש ביי הו סעיז איט, ענד איידיעלי דעט מיענס איי שוד בי עיבל טו נאו די טרוט בעיסד אן טרוט, נאט בעיסד אן עניוואן סעיאינג עניטינג. דעטס וואט האו די וועי טרוט איטסעלף איז קאנסטראקטעד. נאובאדי דיסעגריעס וויט דיס. קיינער דיסעגריעט נישט. נאר וואס, נאך א זאך וואס איז א בעיסיק פאקט, וואס ווער ס'איז עס מכחיש איז נאך אזא טיפש ווי דער וואס זאגט אז מ'דארף נישט שומע זיין את האמת ממי שאמרה, וויטש איז דעט אס יומען ביאינגס, עט ליסט מאסט אוו אס, אר לייק ניינטי ניין פערסענט אוו אס, דו נאט העוו עני גוד וועי אוו אוו איווען אוו טשעקינג די טרוט. כל שכן ווי דאנט העוו א איזי וועי אוו סטארטינג טו בוטסטרעפ די טרוט דזשאסט פראם סאמטינג אבוויעס. אונז טוען נישט דאס, דיס איז נאט האו ווי ליוו אר לייף, מעיבי דערס טו פילאסעפערס ערגעץ אין עפעס א, מעיבי דערס טו פילאסעפערס אין עפעס א הייל ערגעץ וואס טוען דאס, וואס טוען עוסק אין דעם מהלך, ענד גוד פאר דעם. איי דידנט סעי איטס א פוינט דעט נאט באט, דזשאסט טעלינג יו א פעקט, נאך א פעקט, איך לייג אראפ אויפן טיש א וויכטיגע פעקט דעט יו שוד טינק אבאוט, דעט יו שוד העוו ווען יו סטארט טו דיסקאס די סוגיא. מעיבי דערס טו פילאסעפערס דעט אר אינטערעסטעד, מעיבי איטס א גרעיט איידיעל טו העוו, כ'בין נישט קעגן זיי, זיי גייען לעכט אין גן עדן, דו זאגסט אז ס'איז נישט געווען, אפשר איז יא געווען, ס'נישט, איים נאט, איים נאט העיר טו ארגיו אבאוט היסטארי אר אבאוט פאסיביליטי, אלל איים העיר טו סעי איז דעט אבוויעסלי נאן אוו אס אר דעט פערסאן, און אבוויעסלי די פערסאן, און אבוויעסלי די פערסאן דעט ווער די רמב"ם איז טאלקינג טו העיר איז נאט דעט פערסאן. רייט? סאו ווען הי טעלס יו, סאו לאמיר יעצט צוריק גיין, ווען איך זאג דיך, איך וויל דיך זאגן א נייע זאך, איך וויל דיך, איך בין דיך מודה על האמת, ס'שטייט נישט אין זוהר, ס'שטייט נישט אין ברסלב, ס'שטייט נישט אין כתבי אר"י, נאט לייק אלל די בלאפערס דעט וואטעווער דעי וואנט דעי סעי איט סעיז אין דאוז פלעיסעס, רייט? ס'שטייט נישט, ווייסט וואו ס'שטייט? דעיל קארנעגי האט עס געזאגט. אקעי. אקעי? קומסטו, דו ביסט א חסידישע איד און דו זאגסט, רבי לעבן, ס'סאונדט ריזענעבל, איך בין מסכים מיט דיך. אף קאורס איי קענט סעי איטס פסול, איי קענט דיניי איט דזשאסט ביקאוז איטס סאם גוי סעד איט, דאס סאונד ריזענעבל, אבער זיי האבן דאך א מינוט צוריק מודה געווען אז אונז זענען גאנץ גראבע טיפשים, און ווי אר פריטי סוסעפטעבל טו בייאינג טינגס ספעשעלי ווען דעי סאונד ריזענעבל, רייט? איף איט וואלד סאונד בעד וואלט איך נישט געקויפט עניוועי, ס'סאונד ריזענעבל, צו מיך טיפש סאונד עס ריזענעבל. און אז א גוי האט א חזקה פון שלעכטס עניוועי. ענד וועיט וועיט כ'האב נישט געזאגט קיין איין מינוט איין מינוט דו דזשאמפסט א סטעפ. איף ס'סאונד ריזענעבל און נישט נאר ווען דער זאגט כ'דארף גלייבן וואס יענער האט געזאגט ניין ער זאגט נאך די שיינע ווערטער ער זאגט נאך דו זאלסט גלייבן ווייל ס'איז אמת סאו איים גאנא ביי איט באט דעטס א ווערי בעד איידיע. ביקאוז דער אר מעני מעני איידיעס אין די ווארלד דעט סאונד ריזענעבל, כ'האב געליינט היינט וואטס היז נעים סעד, וואט וואס די קריסטען אפאלאדזשיסטס נעים? סי עס לואיס, סי עס לואיס סעד אנלי סמארט פיפל ביי פראפאגאנדע. יו נאו פראפאגאנדע לייק די קאמיוניסטס גאו אראונד סעיאינג טעלינג עווריוואן דעט די רעד די רעד סאוויעט יוניאן איז די בעסט פלעיס אן ערט, הו בעליווס דעט? אנלי אינטעלעקטשועלס. פארוואס? זאגט ער אלא א פשוטע איד, א פשוטע גוי, קויפט די ניוזפעיפער פארוואס? ער ווייסט שוין די אלע פאליטיקס אלס איטס עבאוו היז העד, איטס אלל אלע יעדע איינער וויל עפעס, ס'האט נישט מיט אים, פארוואס קויפט ער די נייעס? ער וויל וויסן ווער ס'האט געווינען די פוטבאל געים, דאס איז געווענליך אמת. און דעטס איטס יוזפול פאר אים, דעטס וואט הי קעירס אבאוט, פוטבאל, מ'האט געוואנען, מ'האט פארלוירן, ער קויפט די צייטונג וועגן דעם. א אינטעלעקטועל פאסט זיך אים נישט צו וויסן די פוטבאל, ער דארף האבן א אפיניען צו רוסלאנד זאל אינוועידן אוקריינע אדער נישט. סאו הי ריעדס וואט? א באנטש אוו מעניפולעישאנס ריטן ביי עקספליסיטלי ביי פיפל אין ארדער טו מעיק הים טינק טינגס, און אוו קאורס איטס ריטן ריזענעבלי, מיט ראיות, מיט סברות, פוטין פוטין זאגט דרשות מסביר מיט גוטע סברות פארוואס ער איז גערעכט און פיפל ביי איט, הו בייס איט? אנלי אנלי חכמים. טיפשים קויפן עס קיינמאל נישט ווייל טיפשים ווייל זיי זענען די בייעס. דעי נאו דעט דעיר טיפשים ענד דעי דאנט. איי נאו אינאף טיפשים דעט אלסא ביי איט, אקעי. נאו. גענוג נישט טיפשים דעט טינק דעיר חכמים. עס איז געארבעט די די קאנווינסינג ווארקס אלוועיס בדרכי החכמה, איט דאזענט ווארק מיט סתם טיפשות, גאו דעיס דעיס. סאו יור סעינג אנלי מסורה ווארקס אין אדער ווארדס, איי דידענט סעי דעט עניטינג אבאוט מסורה צדיק, דו דזשאמפסט דו דזשאמפסט זעהסט? דו דזשאמפסט צו אזויפיל קאנקלוזשענס, איך זאג דיך א בעיסיק פראבלעם, די פראבלעם איז אז קב שמע אמת מי שאמרו איז די איז די בעסט טינג דעט עני קולט ליעדער שוד סעי. עניוואן דעט וואנטס טו סעל א ליי טו סמארט פיפל, איף יו וואנט טו סעל טו סטופיד פיפל, דען וואטעווער יו סעי, איין מינוט, איף יו וואנט טו סעל טו. ווי גאט איט, ווי גאט איט. ענק האבן פארשטאנען? איך האב נאכנישט פארשטאנען. איף יו וואנט טו סעי סאמטינג טו סטופיד פיפל, עניטינג יו וואנט טו סעי וויל ווארק, וואטעווער. קבל את האמת ממי שאמרו. איף יו וואנט טו קאנווינס פיפל, רייט, יו וואנט טו יוז דיס טול קאלד רעשאנעל קאנווינסינג פראפאגאנדע וויטש איז אלוועיס רעשאנעל, רייט? יו שוד בעליוו אין דיס ביקאוז, רייט, דערס אלוועיס א ביקאוז. עני, ענד ביי די וועי, עניטינג דעט העז א ביקאוז איז רעשאנעל. די איינציגע וואס איז נישט רעשאנעל איז אן קיין ביקאוז. איז דער עניטינג וויטאוט ביקאוז? יא, מיין מיין טאכטער וויל די רויטע די די קאר. פארוואס? כ'וויל. דאס דאס איז נישט רעשאנעל, דאס איז פרי רעשאנעל. עניוואן, זייער גוט, ווען שי ביקאמס סיקס שי פיגורס אוט אז מ'קען נישט זאגן סתם איך וויל, מ'דארף טרעפן א סיבה. אקעי סאו נאו אונז שפילן שוין עולם השכל. פרעגט מען נישט קיין קשיא. זייער גוט, אבער וואנס יו אר פעסט סיקס יערס אולד, יו פלעיאינג עולם השכל. יו פלעיאינג וויט ביקאוזעס. ענד נאו די ביקאוזעס אר עספעשעלי ווען יו דאונט העוו גוד טולס טו טשעק טינגס, ווען איך זאג איך בין א, יו נאו סאמאן טעלס מי יו נאו פאר פאר טו די פארט פאוער איז סעווענטי טו, איך האב א קאלקולעיטער איך קען עס טשעקן, איך ווייס וויאזוי צו טון אביסל די מעט, בעיסיק מעט, איך קען עס טשעקן, סאו אקעי, איך קען אים אויסהערן, איי קען שומע אמת אין די סענס אוו ליסענינג טו הים, באט ווערי פראוויזשענעלי איי העוו א וועי טו טשעק איט, רייט? איף איי דאונט נאו עניטינג. אר איי דאנט העוו עני, איך האב נישט קיין אהנונג, איך האב קיינמאל נישט געווען אין אוקריינע אדער אין רוסלאנד, איך האב נישט קיין אהנונג, איך ווייס נישט וויאזוי ס'איז די חילוק פון א טאנק מיט א מיט א וואטס די אדער טינג קאלד, די טינג דעט לוקס לייק א טענק באט איטס נאט א טענק, עי פי סי וואטעווער, ענד איי העוו נאו איידיע וואט די דיפרענס איז, דעי סים טו בי די סעים טו מי, און ער קען מיך ווייזן א פיקטשער, איך ווייס נישט די חילוק, סאו ער קען מיך ווייזן, איך האב ליסטס פון וויפיל מ'האט געהארגעט דא און וויפיל צובראכענע טענקס זענען דא און דיס שאוס הו ווינס, איי העוו נאו איידיע וואט יור טעלינג מי. איי קוד ליסען טו יו איף יו סאונד איף יו מעיק א גוד קעיס איי מייט ביי איט. ביקאוז איים א סמארט גאי און איי נאו האו טו דזשאדזש טינגס דעט אר פרעזענטעד טו מי, באט איי דאנט העוו עני וועי טו טשעק איט, כ'האב נישט קיין אהנונג וואס, כ'האב נישט די טולס. כ'האב נישט קיין טולס, עקזעקטלי. סאו דערפאר איטס פראבעלי בעטער פאר מי טו נאט ליסטען טו יו עט אלל, אר טו מעיק אפ, האו עם איי גאנא מעיק אפ מיי מיינד, גוטע שאלה, אפשר גיי איך נישט. סאו האו קען יו קאנוועי טינגס אויב מסורה. צדיק דו האסט א טריק מסורה, איך האב נישט געזאגט איך האב א טריק, איך האב נאר געזאגט אז טעלינג פיפל ליסען טו מי ביקאוז איטס טרו ביי איטסעלף ווען דאוס פיפל העוו נאו וועי אוו פיינדינג אוט די טרוט ענד אין אדער ווארדס דאוס פיפל שוד ווערי רעשענעלי אסום דעט אלדאו איט סאונדס קארעקט איים מסכים דעט איט סאונדס גוד דער איז סאם ווערי פאסיבלי א טריק העיר. עספעשעלי, יעצט קום איך צו וואס יואלי זאגט, עספעשעלי ווען יענער איז א גוי, און אונז האבן דאך א חזקה אז עשו שונא ליעקב, אונז ווייסן דאך אז אלע גוים זענען פרעסערס און אמת'דיג יעדער גוי וויל שעכטן יעדע איד ס'זעהט נאר לא לשיטת המאירי. דו ווייסט אז די הייליגע פוילישע רעבעס האבן געזאגט, און דאס איז בעיסד אן עמפיריקל עווידענס נאט בעיסד אן די מאירי, אז יעדע גוי וויל הרג'ן יעדע איד, דאס ער טוט עס נישט איז ווייל ער איז פויל. נישט ווייל ער איז גוט, אזוי יא, סעד דעט, אזוי רבנים געזאגט, סאמאן. יא יא. ענד סאמטיימס איז. ניין, עס איז גוט ביי די שואה, מען האט עס געזען. סאמטיימס זעט מען דאס, רייט? סאו אפשר איז דא אנדערע גוים זענען בעסער, איך ווייס נישט, דזשאסט סעיאינג, איף יו העוו דיס קיינד אוו חזקה, סאו דעפענעטלי איף סאמאן טעלס יו דעט מוחאמאד סעד סאמטינג, יו שוד נאט ליסטען טו איט אלדאו איט סאונדס ווערי ריזענעבל. ריזענעבל טינגס אר אפען טריקי, אר אפען טריקס. און איי וואנט טו שאו יו די פראבלעם איז נישט מיין פראבלעם וואס איך האב, ווייל די רמב"ם אליינס רעדט פון די פראבלעם. ליין א שטיקל ווייטער וועסטו זען אז ער איז זיך מתייחס צו די פראבלעם. ער זאגט אזוי, אקעי היז סעיאינג מאר טינגס באט איי וואנט טו שאו יו דעט הי סעיז דיס פראבלעם, אקעי. ואפשר שאבי, איים גאנא סקיפ א פיו ליינס ביקאוז איים גאנא געט סטאק, איף יו גאו טו די נעקסט פעידזש, ואפשר לפעמים, ער זאגט פארוואס, ער זאגט דא פארוואס ער זאגט נישט קיין נעמען, רייט? אויב ער זאגט דאך נאך פון די אלע מענטשן, פארוואס זאגט ער נישט זייער נעמען? זאגט ער פארוואס, ביקאוז סעיאינג די נעים איז גאנא מעיק איט ווארס, וויי? ענד דערס א גוד ארגומענט יש, ואפשר לפעמים, יא אין די סעקאנד ליין, ששם האיש ההוא יכניס בלב מי שאין תבונה בו, א נאר גייט טראכטן אויב איך וועל אים זאגן דאס האט געזאגט מוחמד, גייט א מענטש טראכטן שזה הדבר נפסד, נאו, דער נאר, הי סעיז אין תבונה בו, באט היז נאט סאטש א נאר, היז עקטשעלי סעיאינג אן ארגומענט, ניין ער זאגט עס אליינס, איך זאג נישט אליינס, ער זאגט נישט אה עס איז עס איז אמת באט איך גיי זיך פארמאכן מיינע אויערן ווייל מוחמד האט עס געזאגט, ער זאגט עפעס אנדערש, ער זאגט אזוי ויש בו תוך רע שלא ידעהו. דיז אר עקסטרימלי אימפארטענט קוואוטס קאוז תוך תוך און אין אראביק בוטאן אר באטאן איז ליטערלי די ווארד דעט די רמב"ם יוזעס פאר פנימיות התורה אלוועיס. תוך איז די פרעסייז טינג דעט די רמב"ם איז עפטער, רייט? די ריעל סענס אוו טינגס, נאט האו טינגס סים, רייט? און די מענטש טענה'ט זייער גוט, דו זאגסט מיך א נאמען, איך ווייס נישט קיין סאך שכל, רייט? לייק לייק די סימפל גיי אין סי עס לואיס טינג, איי דאנט נאו מאטש, איי נאו דעט די סטאלין גיי איז א מורדערער, וואטעווער הי סעיז, לייג אין דער ערד, איי עס איז א גוטע סברה, מאסט בי דעט די סברה איז א טריק, דער איז סאמטינג, ס'סאונד גוט, באט אינערליך פארפוילט, אזוי ווי די חסידישע אידן זאגן, יו סי אין די. אזוי ווי סעילסמען, א סעילסמען. רייט, גאוינג בעק טו וואט די חסידישע אידן סעי, נאו חסידישע איד סעד, מ'טאר נישט ליינען קיין גוי'אישע ספרים, ווייל גוים זאגן זענען שלעכט ביקאוז אוו דער גוים, ניין, וואס זיי זאגן איז, אפילו ס'סאונד טאקע גוט, אבער אונז זענען נישט גענוג גרויסע חכמים צו וויסן די חילוק, אבער ווערי אפען ס'סאונד זייער גוט אבער למעשה איז עס פארפוילט פון אינערווייניג, אמת? און די רמב"ם איז טאלקינג אבאוט דיס ארגומענט, ענד איטס ווערי איזי טו ריעד די שטיקל און סעי אה די רמב"ם לאכט פון יענע חסידים, דו קענסט מיר זאגן וואס די תירוץ? פארוואס טאקע האו דו יו נאו דעט איטס נאט? ער זאגט נאר איי נאו איטס א ריעל פראבלעם דעטס וויי איים נאט טעלינג יו די. רייט, הי איז עקטשעלי רעקאגנייזינג די פראבלעם ענד היז טריקינג אס, היז עקטשעלי טעלינג דיס, היז דואינג סאמטינג ווערי פאני וויטש איז טעלינג אס דעט היז טריקינג אס, ענד איווען דאו. ענד איט סטיל ווארקס, רייט? קאוז פעימאס פיפל לייק סאו מאטש טו בי טריקט, דעט איווען ווען הי טעלס דעם דעט היז טריקינג דעם. אה, סאו בעיסיקלי אונז דארפן גלייבן די הייליגע רמב"ם. יא, טראסט מי. סאו ווער בעק טו טראסט. סאו דיס שמע אמת למי שאמרה, דיס שמע אמת למי שאמרה וואז אלל סייקאלאדזשיקעל ווארפעיר. ביקאוז ווי שוד נאט עקטשעלי בעליוו שמונה פרקים קאוז איטס טרו, ווי שוד בעליוו קאוז די הייליגע רמב"ם האט געזאגט. עקזעקטלי, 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 ביקאוז די רמב"ם, ביקאוז די רמב"ם איז לייק, ביקאוז וואן סעקאנד, די רמב"ם, ווי אזוי זעט עס אויס? נאו, ביקאוז די רמב"ם איז לייק, די רמב"ם איז סמארט אינאף, ענד יו קען טראסט אים. איים נאט סמארט אינאף, באט די רמב"ם איז סמארט אינאף טו פיגור אוט וואטס די תוך. וואס האט גארנישט אזוי ווי ר' מאיר. אה אה, סאו דו זאגסט אביסל בעסער, דו זאגסט אז שמע אמת למי שאמרה איז נישט קיין זאך, לכאורה היז טאלקינג טו יו, היז ליטערלי סעיאינג יו ריעדער ליסטען טו די טרוט פון מי שאמרה, ער מיינט נישט אמת'דיג דאס, ער מיינט צו זאגן איך האב מקיים געווען שמע אמת למי שאמרה, איך האב שוין געמאכט די גוטע ליקוט, איך ווייס דאך יא אויב ס'איז דא א תוך רע אדער נישט, ענד דערפאר יו קוד רילייע אן מי איווען איף איי טעיק אוועי די נעימס, טאקע ענד דען באט ביי די וועי דיס איז נאט קארעקט קאוז דען הי וואלד האוו סעד סאמטינג דיפרענט, וואט וואלד הי האוו סעד? הי וואלד האוו סעד סאמטינג דעט די היינטיגע פיפל דעט עקטשעלי העוו דיס לאדזשיק סעי. ס'איז א גוטע סברה אבער ס'איז נישט אמת, פארוואס? וואט די רמב"ם דאזענט סעי איז. ער זאגט נישט קבלה, ער זאגט לשמה, ביי די וועי. דעטס דזשאסט טרענסלעישאן אוו דיס קוועשאן. טרענסלעישאן איז נאט גוד. נאו, דיס וואן, דיס איז, וואטעווער, איטס א חילוק, שמע אווער העיר דאזענט מין העיר, איט מינס סאמטינג לייק עקסעפט, באט יו האוו טו לוק, איי האוו טו לוק, איך האב נישט, לאסט טיים איי העד די אראביק סאמווער, איף יו פיינד איט. קענסט קענסט אביסל אראביק? גענוג אויף צו וויסן אויב ס'איז ממש שקר די טרענסלעישאן. נאו באט איי האוו טו לוק, האב אויך נאך א טרענסלעישאן, יו קען קאמפעיר, יו קען פיגער טינגס אוט. על כל פנים, איט מינס עקסעפט, באט וואטס גאוינג אן העיר איז אז ס'איז נישט דאס, רייט? וואס איז מיין ראיה אז ס'איז נישט דאס? קאז דען די רמב ם וואלד האוו סעד דעט, די רמב ם איז נאט שיי אוו טעיקינג קרעדיט פאר הימסעלף, די גאנצע שטיקל סאונד גאנץ ענוות'דיג, באט למעשה, די רמב ם ווען ער וואלט געזאגט, און נאטינג ראנג וויט סעינג דעט, ער וואלט געקענט זאגן, קוק, איך האב געליינט אסאך, מענטשן זאגן דאס, רייט? איך האב געליינט אסאך גוי'אישע אפיקורס'ישע ספרים, דו לייען עס נישט, קאז יור נאט גאנא אנדערסטענד די דיפרענס. איך האב שוין געזען וואס יא. איך האב שוין געטראפן די גוטע שטיקלעך, סאו יו דזשאסט טעיק איט, און איך גיי נישט זאגן, ענד דען יו וואלד דו איט, קוק אריין די ספרים. פיפל דו דיס אלל די טיים, עקזעקטלי, ענד דען איף די רמב ם וואלד האוו בין וואן אוו די פיפל דואינג דעט, וואט הי וואלד האוו סעד? הי וואלד האוו סעד סאמטינג לייק דיס, ליסען, שפעטער זעהט די גאנצע זאך האבן זיי גענומען פון דו ביסט ברוגז אויף ליגנער, זייער גוט, זיי ברוגז. יעצט. נאו, דאונט סעי, זאג נישט, רעד נישט. וועיט, וועיט, צדיק, איך פרעג דיך, איך וויל דיר זאגן, אויב די רמב ם וואלט געווען דער מענטש טו דעיס, וואלט ער געקענט, וואלט געדארפט זאגן עפעס אנדערש. ער וואלט געדארפט זאגן, ענד דערפאר איים נאט גיווינג יו די סאורס, ביקאוז איי דאונט וואנט יו טו לוק אין איט. רייט? אדער וואלט געדארפט זאגן א פונקטליכע מראה מקום, דעם ספר איז גוט און יענער ספר נישט. הי דו נאט דואינג דעט, אר הי שוד האוו דאן איווען בעטער, לייק יור לייערס, ענד וויטש איז וואט הי סיעמס טו בי דואינג, הי שוד האוו סעד, דאס איז אלץ הייליגע זאכן, ס'שטייט אין די הייליגע רמב ם, און דאס וואס ער ווייסט אז ער האט גענומען פון א גוי איז דאך נישט קיין חילוק, ווייל ער זאגט דאך עניוועי נישט די נאמען, רייט? היז נאט ריעלי בינג מקיים, היז נאט גיווינג קרעדיט ריעלי טו עניוואן, הי שוד האוו דזשאסט סעד, דיס איז טרו ביקאוז איט סיעמס טו מי טרו, וויטש איז טרו, רייט? אבוויעסלי, באט דען דיס האול שטיקל איז גאוינג אגעינסט דעט תועלת. ער זאגט נישט אז ס'איז דא שלעכטע שטיקלעך דארטן. רייט. סאו דער מענטש וועט זאגן אז דא יש בטחון. רייט. דען האו דו יו נאו? ביקאוז די רמב ם סעד. איטס א גוד ארגומענט דאס וואס דער מענטש זאגט. נישט קיין שטותים. קיין חסידישע נאנסענס. סאו וואט איז יור ענסער דען? היז ענסער קוד אנלי בי דעט איי נאו דעט איטס טרו. נאו, וואטס יור ענסער? איך האב געזאגט, איך וויל דיך פרעגן א קשיא. אקעי, איי טרייד טו גיוו יו א ישוב, ס'געפעלט דיך נישט. יו סעד א ישוב, באט איך ברענג דיך א ראיה אז דער רמב ם טוט נישט יענץ, ווייל דעמאלטס וואלט ער געדארפט זאגן, ער וואלט געדארפט נישט שרייבן דעם גאנצן שטיקל, דיס האול שטיקל איז עקטשעלי יעס טעלינג יו טו ריעד פילאסעפערס, ענד יעס עסומינג דעט מעיבי סאם פיפל קאוד, איטס סטיל סעינג דעט סאם פיפל קענט, ענד הי דאזענט סעי, הי דאזענט, נאו, נאט נאו, היז נאט סעינג, איים גאוינג טו ברינג פראם דיס ספרים ענד פראם דעט ספרים ענד סאמטיימס קוועשאנעבל ספרים. באט יו ריעלייז, ער זאגט ער זאגט זייער אינטערעסאנט, א נארמאלע מענטש, איי מין דיס איז א ווערי טראדישאנעל טינג טו דו, דיס ווי סעי וויטאוט די פערסאנס נעים, ביקאוז ווי דאנט ריעלי האלד אוו דעט פערסאן, ווי אנלי האלד אוו די איידיע, רייט? סאו מילא זאגן זיי נישט בשם אחר, זיי זאגן אחרים, זיי זאגן נישט ר' אלישע בן אבויה, פארוואס? א גוט ווארט האט ער געזאגט. ר' מאיר האט זיך שוין געקשר'ט, דעטס ריעלי די פראבלעם. נאו, וואט דאז איט מין געקשר'ט? איט מינס, באט די רמב ם דאזענט דא דעט, היז נאט סעינג דעט, היז סעינג היז נאט אגריאינג וויט דעט טעארי, רייט? ער זאגט ס'נישט אמת, איינער אנדערש קען דאס טראכטן, פארדעם אין ארדער טו העלפ, ביקאוז הי סעיז סאמטינג דיפרענט, וואט הי סעיז היער, די ריזען איים דואינג דיס איז, אזוי ווי שטייט אין די סוף, כוונתי שתושג התועלת לקורא, איך וויל אז דו זאלסט טוען די זאכן. ענד איף יור גאנא סטארט העווינג ספיקות דאס קומט פון א גוי און איך טאר עס נישט מקבל זיין, יור גאנא ענד אפ בינג א בעד פערסאן. הי קאלס דאס ספיקות סטופיד אלסא, הי קאלס דעם סטופיד פיפל. הי סעיז דעיר סטופיד פיפל, נאו איים סעינג אבוויעסלי. מי שאין טמא בו. יא. סאו. רייט. סאו מינס הי דאזענט טינק דעט איטס עקטשעלי א גוד טינג. איטס. אקעי. יש פה בעיה, נא? איך גיי נישט פארענטפערן היינט די קשיא. ס'איז טען טערטי. ס'וועט שוין מער ווי א שעה. איך קען דיך קען פרעגן נאך א קשיא, ענד מעיבי יו וויל פיגור אוט טו קאמביין דיס טו קשיות, איי טאלד יו איים גאנא טאלק אבאוט טו קשיות. דיס איז וואן ווערי בעיסיק קשיא אן וואטס גאוינג אן העיר. איך האב פאר דיך נאך א קשיא, ענד מעיבי יו וויל קאנעקט איט סאמהאו, אקעי? נעקסט וויק איז הער ענסער אדער לאזט אונז לויפן? נעקסטע וואך איז מוצאי שבועות. צדיק א ענסער. טראכט אביסל. לעצטע וואך האט מען געזאגט אז מ'גייט טראכטן. סאו דיס איז וואן אוו די וועיס. וואט שוד איי דו? איט טוק מי ען אווער טו די קשיא. ניין, איך האב נישט קיין קלארע תירוץ. איך האב איידיעס, איך האב וועגן פון רעדן וועגן דעם. אבער דאס איז א ווערי סיריעס פראבלעם. די. איך דארף זאגן נאך איין זאך. איך דארף זאגן נאך איין זאך, וויטש איז לייק דיס. וואס איך האב געזאגט פריער. איים גאנא טריי טו דו איט אין פייוו מינוטס. אקעי טען מינוטס. קיין האק נישט אריין אקעי. נאו יו האוו טו האק אריין. ווי האוו טו האוו סאם קרייטעריע אוו דזשאדזשינג טינגס רייט? מען דארף דאך וויסן. לאמיר זאגן, לאמיר פארשטיין, יעדער איינער איז מודה אז אויב איך וואלט געהאט די ריכטיגע כלים, ביי די וועי די רמב ם זאגט דאס בפירוש יא אין אין הלכות לא תתורו אין הלכות עבודה זרה אז א נארמאלע מענטש זאל נישט עוסק זיין אין הוכחות, נישט לערנען אין די ספרי עבודה זרה די טענות, איי שמא אמת מי שאמרה, לעט מי עסק יו א קוועשן. די רמב ם זאגט ליין נישט. ער אליינס האט עס געליינט. סאו וואט איט סעיז בפירוש די תירוץ איז קאוז יו דאנט יו דאנט העוו טולס טו נאו די דיפרענס ביטווין טרוט ענד פאלס, סאו דאנט ריעד פאלס טינגס, האו דו יו נאו דעיר פאלס טינגס וואס איך האב דיר געזאגט. אבער דו טוסט נישט. מען מעג, אויב איינער וויל עס לערנען סתם צו וויסן, מעג ער. קענט בי דער'ס א איסור טו טינק וואטס טרו, רייט? באט דער'ס א איסור, אר א גוד עדווייס, איט מעיקס סענס פאר פיפל דעט האוו נאו טולס טו פיגור אוט וואטס טרו, סאו טו מיך א טובה, לייק איך האב, יו נאו, דו יו נאו האו, יו נאו, דאנט ריעד אלל די קאנספירעסי טעאריס, קאוז יו נאט נאו ענאף אינפארמעישן אבאוט אלל די סאבדזשעקטס דעיר אבאוט, רייט, ענד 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 ווען סיי יא גלייבן סיי די נישט גלייבן איז אמונה, סאו וואס. די אלע וואס קוקן אויף די יוטוב ווידיאוס און בסוף גלייבן זיי עס. יא, על כל פנים, רייט, סאו דיס איז א גוד עדווייס, רייט, סאו אבוויעסלי, סאו נאו, באט לעטס טינק, לאמיר שוין רעדן פון די איידיעל מענטש, פון די רמב ם אליינס, יא? וואט קרייטעריע, ווי האוו טו האוו קרייטעריע, רייט, סאו ווי האוו סאמטינג קאלד לאגיק, וויטש העז סאם, טיטשעס פיפל קרייטעריע פאר עוואלואעטינג סטעיטמענטס אין סאם וועי, ווי האוו סאמטינג קאלד מעטאפיזיקס, פילאסעפי, אלל דיס טינגס, ווי האוו סאם סאם איידיעס, רייט? סאו בפשטות וואלט איך געזאגט, אקעי, ס'איז נישט דא קיין שום חשש צו לערנען מעט פון א גוי'אישע ספר, די איינציגסטע חשש איז אז סאמטיימס זייערע עקזעמפלס רעדן פון גוי'אישע זאכן. וואס סענסערט מען אין די מעט בוקס? נאר די עקזעמפלס, סעלי העז א בויפרענד, וואטעווער, דאס איז א פראבלעם. אין חרדישע סקול. יא, באט די עצם מעט האט נישט קיינער קיין פראבלעם. ווייל מעט איז א זייער א פיור סייענס. מ'לערנט נישט קיין מעט אויך נישט אין ארץ ישראל, וואטעווער. א צדיק. סתם. מה שאין כן ווען מ'לערנט פון מער קאמפליצירטע זאכן, רייט? נאו, איף יו לערן פילאזאפי, נאובאדי לערנס פילאזאפי עניוועיס, באט. דזשיאמעטרי. איטס אלסאו קלאוסער טו א פיור סייענס. איף יו לערן סייענס, ס'דא זאכן וואס איז אפשר נישט ריכטיג, סייקאלעדזשי. וואס איז דאס בוק וואס מ'טאר זיכער נישט לייענען? עבודה זרה. ניו טעסטעמענט. ניין, עבודה זרה איז סתם, ביי די וועי, קיינער וועט נישט. פילאסאפי בוק. נאו, אקעי, ביי די וועי, די עולם, די עולם דאזענט נאו דיס, קאוז דיס איז עקטשעלי ווערי נפרץ. אבער אלע ערליכע, אמת'דיגע ערליכע אידן ווייסן אז וועלכע די טרייפענסטע סארט בוקס זענען. אונזערע. ניין. וועלכע גוי'אישע בוק איז די ווארסט טו ריעד? נאו טינק בעיסד אן דיס טעארי רייט? א גוי דעט סעיס בעיסיק פעקטס, אבוויעסלי די פאון בוק נאובאדי האס א פראבלעם דעט איטס גוי'איש ווייל ס'איז בעיסיק פעקטס רייט? אין אדער ווארדס די פערדער סאמטינג איז די קלאוסער סאמטינג איז טו בי לייק א פיור איידיעל סייענס שטערט עס נישט די גוי ווייל שמע אמת מי שאמרה רייט? די נענטער א זאך איז תלוי אין וואס א מענטש איז רייט? טאר מען נישט לערנען. סאו וועלכע ספר זאל מען זיכער נישט לייענען פון א גוי? פיזיקס. מוסר. נאט פיזיקס. פיזיקס איז סופאוזד טו בי איידיעל סייענס. מוסר איז די ווייטסטע פון. איין זאך וואס מען זאל זיכער נישט נעמען פון א גוי, פון א שלעכטע מענטש, ביי די וועי א גוי איז א בעד ווארד, ווען איי סעי א גוי איי מין בעד פערסאן. מאך דיין קשיא מער. עקזעקטלי, איך מאך דיין קשיא מער, און טאלד יו איים גאנא מעיק די קשיא מאר, מעיבי איט וויל העלפ יו. די טינג דעט יו פאר שור שודנט טעיק פראם א פערסאן דעט יו דאנט טראסט איז עדווייס אן עטיקס, רייט? ווערי פיו, אנלעס יור לייק א ריעל. הי העז א דיפרענט בעיסיס דען יו. אנלעס, כ'רעד נישט פון די בעיסיס, ניין, ביי די וועי נישט וועגן די בעיסיס, נישט נאר וועגן די בעיסיס, ביקאוז אויב איף דער וואוד בי סאטש א טינג אז א בעיסיס פאר עטיקס דעט העז קלעיר ענסערס פאר עווריטינג איט וואוד בי א סייענס אלרעדי, באט ס'איז נישט דא, אטליסט איך ווייס נישט דערפון, ענד דערפאר, אדער אטליסט איי דאנט נאו איזילי אוו איט, מעיבי איי דו, באט. מאסט אידן האבן דיפרענט עטיקס דען. מאסט אידן דאנט האוו עני עטיקס. דאנט האוו עטיקס. מאסט אידן אנלי האוו לאוס. דאס מיין איך. הלכות. ניין דאס איז נישט אידן. דער נישט עטיקס איז אויך עטיקס. ניין, אבער דאס איז נישט די ריזען. עגעין, אונז רעדן דאך דא אז ס'איז יא דא אזא זאך ווי עטיקס. אבער ס'איז זיכער אז דאס איז די זאך וואס מ'זאל די ווייניגסטע נעמען פון א פון א שלעכטע מענטש, אקעי? פארגעט אבאוט איד אר א גוי, אקעי? פראם א בעד פערסאן, סאמאן יו נאו טו בי א איוויל פערסאן, דו נאט גאו טו היז עטיקס קורס. וואט דו יו מין איוויל פערסאן? יעס, אבסאלוטלי. אקעי, הו איז איוויל? דערס א, דערס א, אה, כ'ווייס, דערס א סירק סאמטינג סירקולער העיר, איך ווייס, איך ווייס, איך ווייס, כ'האב נישט פארגעסן. אבער איך זאג דיך א קודם די זאך וואס איז מוסכם, רייט? אונז קענען מסכים זיין. דעיל קארנעגי, אזוי ווי פריער גענוצט אן עקזעמפל, רייט? רייט, אויב ס'איז דא א. מ'האט עס שוין איבערגעזעצט אויף לשון קודש. אויב ס'איז דא א חק וואס זאגט, דעיל קארנעגי איז א בעד בוק, איט מעיקס יו אינטו א בעד פערסאן, נאובאדי שוד ריעד איט. אר יו שוד ריעד איט באט יו שוד נאו דעט איטס א עדווייס אוו ביאינג א מעניפולעטיוו פערסאן. מעניפולעטיוו, יו שוד דיעל וויט פיפל דיסאנעסטלי, דעטס וואט איטס א בוק טו דו דעט. נאו אוו קאורס מ'דארף זיין מעניפולעטיוו, באט כ'ווייס נישט, אדער נישט, באט יו שוד נאו דעט איטס בעיסיקלי בעיסד אן א העז א בעד עטיקל אוטלוק דעט בוק. איידיעל סעילס פערסאן בעיסיקלי, יו נאו? זייער גוט. אפשר איז עס גוט פאר סעילס פיפל, כ'ווייס נישט. האו טו סעי טינגס דעט פיפל ליסען. אקעי, אבער על כל פנים, וואס וואס קומט נישט דא אריין? איך זאג אוודאי א מענטש נאו, יו געיוו א גוד איי דאנט וואנט, איטס נאט א גוד עקזעמפל קאוז איים געטינג סטאק אין איט. וואי? ענד נאטינג איז גוד ווען יו געט סטאק אין איט. איטס א מוסר ספר פראם א גוי ענד איטס שאוינג יו האו טו בי א משחית בעיסיקלי. לעטס אסום. לעטס אסום ענד וואי? ביקאוז יענער איז געווען א משחית און געווען א סעילס פערסאן דיס היז יו נאו וואט יו נאו וואט יו נאו וואט הי וואס ווערי גוד עט. סעלינג היז בוק. סעלינג היז בוק. בעיסיקלי יו לערן האו טו סעל סאטש בוקס. דעטס וואי מאסט אוו די פיפל דעט אר גוד עט סעלף העלפ בעיסיקלי אר ווערי גוד עט סעלינג סעלף העלפ בוקס ענד קאורסעס. ענד אדער טינגס. אויב וואלט איך געווען גוט אויף מאכן פירן א ביזנעס וואלט איך נישט געשריבן קיין סעלף העלפ בוק וואלט געמאכט געלט. אמת? שוין. על כל פנים. נאו, די פוינט איז סאמטינג עלס. ס'אזוי ווי סעלף העלפ דזשאנקיס, נו. סאו לאמיר צוריק, לאמיר צוריק גיין צו די עיקר זאך. די עיקר זאך איז דעט האו טו בי א, עטיקס איז דזשאסט א פענסי ווארד פאר האו טו בי א פערסאן, אקעי, האו טו ליוו יור לייף, רייט? איך זאג אז ס'איז דא אין דעם א חכמה, זייער גוט, אבער די חכמה איז האו טו ליוו יור לייף, רייט? איף יו סי סאמאן וויט א ווערי מעסד אפ לייף. דו נאט טעיק היז עדווייס פאר האו טו ליוו א לייף, דאנט איווען טעיק היז אפיניענס, ביקאוז פיפלס אפיניענס אר נאט דיסטינקט פראם דעיר לייף עקספיריענס. פראבעבלי נאט, רייט? הגם מ'קען זאגן ער האט די מערסטע עקספיריענס, אבער דו ווייסט דאך. איטס יוזשעלי דעט וועי ביי די וועי, יא. און זייער גוט, אבער ווי העוו טו פיגער דיס טינגס אוט, באט עטליסט לייק איי סעד, עניוואן דעטס א בעד, איף יו וואנט עדווייס פאר האו נאט טו בי מעריד טרי טיימס, פראבעבלי דאנט טעיק איט, אדער הער נאר פון אים וואס נישט צו טון, איך ווייס נישט. דאס איז דא א בעיסיק פראבלעם, רייט? איים נאט געטינג אינטו אלל דיס לייק קוועשאנס, קוד יו העוו, קוד יו העוו טעארעטיקלי גוד עטיקס, ווי דאנט בעליוו אין דיס איידיע, עניוועיס, באט רייט, וויבאלד איך גלייב נישט אז ס'דא טעארי פון עטיקס און מעשה פון עטיקס, קומט דאך אויס, רייט, אז ס'נישט דא אזא זאך א מענטש וואס ער האט א גוטע שיטה וואס מ'דארף טון אבער ער איז א שלעכטע מענטש, דעטס קאלד הי דאזענט נאו, אר איטס קאלד היז א בעד פערסאן, דזשאסט בוילס דאון טו בינג א בעד פערסאן, רייט? וויטש א בעד פערסאן איז סאמאן הו העז א בעד טעארי אוו עטיקס ענד דערפאר היז גאוינג טו העוו א בעד טעארי, ענד וואן אוו די ווארסט טעאריס הי העז איז דעט דערס א דיפרענס ביטווין טעארי ענד עקשאן. נאו. כ'רעד נישט פון דיך, מאך סתם ליצנות. כ'ווייס שוין, כ'מיין דו ביסט דער וואס מאך סתם, דו סתם. איך קען נישט אנקוקן אויף זיך אליינס. עניוועיס, דעטס עקטשעלי א ווערי דעסטראקטיוו טעארי, דעטס וויי איי דאנט האלד אוו איט, ביקאוז איטס בעד פאר יומענס נאט ביקאוז איטס פאלס. באט עניוועיס. פיפל דעט נאו אבאוט דייעטס דער אלל סקעינע. אקעי רבותי. דו פארשטייסט סאו ס'איז זיכער. סאו טינק פאר וואן סעקאנד, טינק פאר וואן סעקאנד ענד יו וויל ריעלייז דעט די קרייטעריע, איך גיי נאר זאגן איין ליין, היוצא לי מזה איז, די קרייטעריע פארן אויסלערנען נעמען איינעמ'ס עטיקס איז טו סי סאמהאו דעט דעט פערסאן איז א סוקסעספול גוד פערסאן, איז סוקסעספול עט פערסאנינג. האו דו יו נאו? האו דו יו נאו דערס סאמטינג סירקולער העיר? איך בין מסכים, באט דאס איז די קרייטעריע. דערפאר ווען די רמב"ם סעיס שמע אמת מי שאמרה, וואט הי מאסט מין איז, אריסטאטל וואס א גוד פערסאן. קלאוס טו א פערפעקט פערסאן. אלמאסט א נביא, לייק הי ליטערלי סעיס אין היז לעטער פעימאסלי. וועל עטליסט יו שוד עקסעפט היז עטיקל עדווייס אין דזשענעראל. נאו, נישט אלעס. קיינער קען נישט עקסעפטן אלעס, אפילו נישט די רמב"ם. בעיסד אן וואט דאס די רמב"ם נאו דעט? ווערי גוד קוועשאן, איים מסכים דעט דערס סאמטינג סירקולער העיר, ווער גאנא טאלק אבאוט די סירקולעריטי נעקסט טיים, נאו יו עטליסט גאט טו א ליטעל קלאוסער טו די פראבלעם, רייט? אז ס'איז זיכער אז די וועג פון אונז דארפן לערנען טאקע פון גוטע מענטשן, נישט אזוי ווי איך האב געזאגט אז ס'איז דא עפעס א טרוט וואס איז אנרילעיטעד טו די פערסאן, ביקאוז דעטס נאט טרו. דעפענטלי נאט אין עטיקס, דערס נאו טרוט אנרילעיטעד טו וואט די פערסאן איז, דערפאר יו קענט לערן עטיקס פראם א בעד פערסאן הו העז גוד טעאריס, מעיבי מעט יו קוד דו דעט, איי טינק איווען מעט יו קענט דו דעט, באט וואט? בעד פיפל דו העוו בעד מעט אלסא אוו קאורס, די נאציס קודנט קאלקולעיט. וואט? איך אזוי זאג איך, איך גיי איך צדיק צדיק ענד דען דעי לאסט ביקאוז דעי קענט קאלקולעיט, צדיק, יעצט און דאס איז געווארן ביז יעצט איז געווען די ניין יענץ איז געווען וועגן די ניצוצות הקדושים, די סוקסעס איז געווען וועגן די ניצוצות הקדושים וואס איז געווען אין זיי, יעצט באט ליסן איך גיי נישט דזשאסטיפיי דאס דאס. די סייענס וואס בעטער דען. לאמיך אויספירן ווייל איך דארף ענדיגן. קומט אויס אז מ'דארף מ'דארף זיכער אז ס'נישט דא אזא זאך א גוט שלעכטע מענטש מיט גוטע גוטע דעות אדער גוטע מידות. דעות פון וואס זיכער נישט פון דעות וועלכע מידות זענען גוט, ממילא מעג מען נאר לערנען פון א גוטע מענטש, ענד דערפאר שמע אמת מי שאמרה אין די קאנטעקסט אוו עטיקס קען אנלי מין ליסען טו גוד פיפל. איטס נאט די סאבדזשעקט איטס די פיפל. נאו מעטער וואט קיינד אוו שירט דעי וועיר. דעטס די אנלי טינג איט קען מין. נאו האו דו יו נאו איז א גוד פערסאן איז א גוד קוועשאן. די ענסער איז יו העוו טו העוו יור סעלף עקספיריענס אוו בינג א גוד פערסאן. ענד אדערווייז יור נאט גאנא נאו איט, אר יו העוו טו ליסן טו אדער פיפל וויטש איז א וועי אוו בינג א גוד פערסאן. היז סעינג קולט לידערס אלסא נאו האו טו סעי טרוט ענד יור גאנא טינק דעט איטס טרו. דו יעצט האסטו פארענטפערט די שאלה אביסל. איך האב עס געזאגט א וועג וויאזוי מ'גייט דאס אליינס פארענטפערן, באט דאס איז וואס מ'דארף טראכטן א גאנץ, האסט א דזשאב פאר שבועות ביינאכט, הייב אן צו טראכטן שבועות ביינאכט, שבועות ביינאכט, רבותי, יואלי זאגט ער וויל מאכן א שיעור פון זעקס שעה, איך ווייס נישט, טינק אבאוט דיס פאר סיקס אווערס. אבאוט וואט? אין ארדער טו העוו גוד עטיקס יו ניד טו העוו בי א גוד פערסאן, אין ארדער טו נאו די טרוט אבאוט עטיקס יו ניד טו סטארט פראם די פראם בינג א גוד פערסאן, דזשאסט לייק אין ארדער טו העוו גוד מעט יו העוו טו סטארט פראם בעיסיק טרו אקסיאמס, סינס עטיקס איז די די ארט אוו בינג א גוד פערסאן יו העוו טו סטארט פראם גודנעס, יו קענט סטארט פראם עניווער עלס, ענד האו דו ווי נאו דעט איטס גוד איף וויר נאט, אויב אויב אזוי איז דאך שוין גוט דארף מען דאך נישט קיין עטיקס, אלא מאי איז נישט גוט סאו ווי דאנט האוו ווער טו סטארט, סאו טינק אבאוט דיס.